Connah. Gam yn gadael i. Ac mae'n ddwy i'r Wyddgrug. Cwpan Cymru sy'n cael yn sylw heno a mae'r cynhwysion yn berffeth. Gêm Cwpan, gêm ddarbi, clwb o adran is yn gobeithio achosi sioc yn erbyn y deiliad. A'r tro cyntaf, i'r ddau yma gwrdd ers bron i 30 mlynedd. Mae'n berffeth. Cei Connah yn cwrdd ar Wyddgrug. Mae'n hyfryd cael bod yma. Croeso mawr ato ni. Croeso mawr i'r ddau yma hefyd. Tommy Morgan sydd wedi codi Cwpan Cymru. Iwan Lewis gyda ni hefyd o glwb Aberystwyth. Croeso mawr ato ni. Pawb yn iawn? Diolch yn fawr, gret. Tommy'n codi'r cwpan yn 96. Ti'n cofio hwnna, Iwan? Yndw, o'n i just about to cael enni adeg ynny. Ti dda ifanc yn credu. Ond fe'n bod yn gwrtais iawn, Tommy, gwybod e'n cofio. Mae'n ben wythnos o ganlyniadau yn ysgol. Mae'n dymor o ganlyniadau yn ysgol yn y cwpan yma. Oes sioc i fod fan hyn heno, Tommy? Wel, bydd y ddau dîm yn edrych i ennill y gêm, a fi'n siŵr bydd y Wyddgrug yn edrych i greu sioc arall oherwydd maen nhw wedi bod yn blith o siociau penwythnos yma. O, so ni trwy'r canlyniadau yn y man. Dwi'n mysio atgoffa ti, ond Aberystwyth wedi cael sioc hefyd yn Rhydaman yn y cwpan. 2 glwb uwch yn y Cymru sydd ar ôl ar hyn o bryd, Cei Connah ni'n onyn nhw. Be sy'n digwydd tymor yma? Ie, yn sicr, wedi bod yn fwydd o siociau, ond fel ni'n deud, i'r clwbiau sydd ar ôl, bydden nhw i gyd yn meddwl bod yna greit o gyfle iddyn nhw fynd yn ddwfn iawn yn yr gwpan. Ie, bydden nhw hefyd yn cofio bod Seintiau Newydd dal yn di, maen nhw'n chwarae fori, ond ni sôn am y canlyniadau annisgwyl, ond i rywun fel Cei Connah, mae rai bod nhw'n gweld cyfle fan hyn. Ond sicr, byddwn nhw'n edrych i weid, os gen ni mynd trwyddo heno, osgoi y Seintiau Newydd yn y rownd nesaf, felly gwni rownd dyfynod arall yr un peth ar tymor diwetha. Ie, wel, dewch i ni weld yr hyn sydd wedi digwydd pen wythnos yma. Y bedwaredd rownd, 4 clwb uwch yn y Cymru, oedd yn y bedwaredd rownd, a dim ond 2 sydd ar ôl. Dechreuodd y cyfan neithiwr, a sioc yn syth Llanelli yn ennill yn erbyn Hwlffordd. Dyma Llanelli mynd ar y blaen, reit ar hanner amser. Ethan Can sydd wedi cael y gol yna. Mae fe'n cyfaddau hunan bod e ddim yn siŵr pam. Gewn ni weld nawr. Dyn nhw'n poeni. Bydde ti wedi hawlio hon, Tommy, mae'n siŵr? O, yn sicr. Na'r goliau gorau o 2 lath. Dwi'n yn siŵr ys gath y cyffyrddiad, oedd e'n poeni. I fod yn dig, Hwlffordd yn methu sawl cyfle, a wedyn ni, rhyw 10 munud o'r diwedd, mae hyn yn digwydd. Llanelli yn rhyngipio, a bant o nhw, a Can eto, 2 can iddo fe ar y noson. Iwan, ni wedi gweld y gŵr yma yn barod yn y cwpan tymor diwetha hefyd. Mae fe'n dipyn o chwaraewr. Ie, dim y tro cyntaf fel sgorio yn erbyn tîm o uwch gynghrair Cymru, a dwi'n siŵr fydd yna dipyn o glybiau'n edrych yn y fo yn y misoedd nesaf yma. Ie, fi'n credu falle gallai Hwlffordd neu tro ymwysodwr, felly fydden nhw'n cael pip ar Can. Reit, dewch ni weld beth sydd wedi bod yn digwydd pnawn yma. Ble yma dechrau? Beth am i ni ddechrau yn y brif ddinas, le mae'r bala wedi colli yn erbyn Ceire Trelai, ond nhw'n cwrdd yn yr un rownd tymor diwetha hefyd, ond Charlie Lewis yn sgorio ar ôl 91 o funudau. Caerfyrddin, lawr i 90, ond maen nhw drwodd ar giciau o'r smotyn. Mae Antur Llanuwchlyn ar ben, maen nhw o'r drydydd haen yn cael cweir yn erbyn Dimbych yn yr wyth ola am y tro cyntaf, erioed. Hotspur cael gyfu o'r drydydd haen hefyd, mae ar ben o'r anw. Cam Ryan United, Cam Ryan yn clydach o nhw. Maen nhw wedi mynd trwyddo'r gicio'r smotyn yn erbyn Lido Afan. Gymaint, chi'n gweld yr enw yna. Fyna, Tommy, mae'r rownd nesaf, rownd yr wyth ola yma, gallai rhywbeth ddigwydd. Wel, mae'n gystadleuaeth mor agored nawr ar ôl y canlyniadau yna, a siociau drwyddi draw. Ie, dyna ni felly. Yr hyn sydd wedi digwydd hyd yn un. 2 gêm i fynd, 2 glwb o uwch gynghrair Cymru ar ôl. Cei Connah'n cwrdd ar Wyddgrug. Beth am i ni glywed gan reolwr y Wyddgrug nesaf? Mae Siona David wedi bod yn holi, Barry Owen. Barry, nes ti sôn ar podlediad sgorio yn gynharach wythnos yma bod y pwysau i gyd ar Cei Connah heddi. Nhw deiliad Cwpan Cymru wrth gwrs, ond wrth ystyried y tymor maen nhw wedi cael hyd yn hyn, faint o gyfle mae hwn i'r Wyddgrug heddi? Ie, mae'n gyfle fawr yn dweud. Mae'n ddwrnod mawr i bawb sydd efo cysylltiad efo y clwb. So ie, da ni wedi cyrraedd wan, da ni'n paratoi. Ie, ni weld beth sy'n ddigwydd. Wrth gwrs, chi wedi curo un tîm o'r uwch gynghrair Llansawel yng Cwpan Cymru yn barod. Faint o hyder mae hwnna'n rhoi i chi, a be nathach chi ddysgu o'r gêm yna bydd rhaid i chi gario mlaen mewn i heddi? Mae'r gêm yna, mae wedi bod wan, yndi. Mae heddiw mynd i fod yn hollol wahanol, tîm gwahanol, y cae, mae bob peth wahanol ydi, yndi. So, da ni wedi paratoi fel da ni gallu gwneud, so da ni'n digon parod. Be sydd angen i dechreuwyr di wneud heddi i gael y gorau o Cei Connah? Just fod yn relaxed, really. Dechrau chwarae gêm sydd da ni eisiau chwarae, a dim disgyn i gadael nhw gael gymod o bel o bethau fel yna. Pedwaredd rownd Cwpan Cymru hefyd. Pa mor bwysig yw e bod chi'n joio pnawn yma, Barry?
Fel dwi'n dweud, mae'n ddiwrnod mawr i bawb, ynddi. Mae yna lot o ni rwy wedi cael hyn o blaen. Dwi'n rhaid lwcus fod dwi wedi cael bach o experience efo Llanwst o blaen. So, diwrnod mawr, so da ni'n barod. Barry, diolch yn fawr, pob lwc. Okay, thank you guys. Barry Owen gyda Sioned, Iwan, ti'n chwarae lot o PêL-DROED fan un y gogledd. Y Wyddgrug, Mold Alex, 1929. Mae'n teimlo fel enw mawr y PêL-DROED y gogledd. Yw hwnna'n gywir? Yndi, mae'n glwb dwi wedi chwarae dipyn o weithiau. Cofio'n le anodd iawn i fynd i ffwrdd oddi cartra. Lot o enw newydd yn y clwb lenni. Ond dwi'n siŵr fydden nhw'n dod yma efo cynllun heno ac yn gobeithio creu upset. Un o glybiau greiddiol uwch gynghrair Cymru hefyd yn hwnna ar dechrau. Ond ar newidiadau dros yr haf, y rheolwr yn dweithio ni, ydy fe rhyw ddeunaw chreuwr, nath 12 gadael yn syth dim byd personol. Mae'n siŵr, maen nhw wedi goffod ailadeiladu tymor yma. Wel, sicr, mae'r ddau dîm wedi goffod ailadeiladu. 2 glwb wedi colli'r ddau reolwr oedd gan nhw tymor diwetha. Felly mae newidiadau mawr i'r ddau glwb. Felly heno, mae'n mynd i fod yn gêm agored yn ni'n tybio, herwydd cydi mae y Wyddgrug yn hoffi chwarae allan o'r cefn y trwy ganol y cae, felly bydd yn gêm diddorol. O ran i taith nhw, maen nhw wedi ennill yn erbyn Penrhyn Coch, hefyd yn erbyn Llansawel yn y rownd ddiwetha o uwch gynghrair Cymru. Iwan, o'n nhw'n bedwaredd tymor diwetha, ennill nhw 2 gwpan tymor diwetha, hefyd, no mugs, maen nhw'n gweud yn Saesneg. Na, yn sicr, a fydden nhw'n cymryd digon o hyder o'r gêm yma yn erbyn Llansawel, ac yn gobeithio am rhywbeth tebyg heno, ond yn amlwg fydd nhw'n mariad yn gêm anodd iawn yn fama iddyn nhw. Ni'n sôn am sioc, ond ni'n sôn am dîm mawr yng Cei Connah yn dyn ni. Bydden nhw'n gwybod yn union beth sydd i ddisgwyl heno. Nifer o chwaraewyr mawr wedi mynd o Cei Connah, ond mae nhw ddigon o chwaraewyr lawr y canol y tîm. Da chi golgeidwad Ratcliffe, Disney yn y cefn, Noah Edwards, falle Jack Kenny yn y llinell flaen, le maen nhw'n methu. Ond i fi, y seren o'r tîm yw Rhys Hughes, prif sgoriwr, bydd nhw gadw llygad barcud na fe heno. Ni drafod mwy am Cei Connah yn y man falle, Iwan, ond ti wedi chwarae tipyn o PêL-DROED fan fan hyn, ti gyda cegydfa hefyd. Faint o gam yw i glwb fel Wyddgrug herio rhywun fel Cei Connah? Wel, yn amlwg fydd hi'n her fawr iddyn nhw heddiw, ond ti'n sôn am one-off game yma heno, a fydd nhw'n gobeithio creu sioc. A does am preswm pam ydyn nhw ddim os maen nhw'n cael pethau'n iawn ar y noson. Bydden nhw'n gobeithio creu sioc. Bydd Cei Connah yn gobeithio osgoi sioc. Ni wedi clywed gan un reolwr. Dewch i ni glywed gan y gwr sydd wrth y lliwdar nomadied erbyn hyn, Billy Painter. Billy, here we go, 4th round of the Welsh Cup. I know the trophy was won before your time, but Connah's Quay are the current holders. Of course, there'll be a level of expectation today. So how do you manage those expectations against Mold? Yes, we're the holders and we want to try and keep hold of it. Mold, Alex, it's not going to be an easy test. They had a good result previous rounds against Britain Ferry. So, again, in this cup, there has been shocks, but it's important that we're not one today. So many shocks in this competition this season. You've just mentioned that they beat Britain Ferry in the last round. So what do your players need to be wary of this evening? Yes, they have got pace up top. They're a threat from set plays. It's what we do on the day. We have to be professional and be more clinical when we're in the final third ourselves. Because as well, it's fair to say you had your own tricky tie against Trevelyan previously as well. What did you learn from that game? And I guess what improvements would you like to see from your players today? Listen, it was a toughy trip down. The pitch, the facilities. It was a really cup tie feel to the game and they were up for it. They made it an aggressive evening for us. But I felt our lads come out of it well. Like today, the pitch it's got a bit of zip on it, so we can utilise how we play. And I say the main focus is what we do today. And of course, Connah's Quay, a lot of history in this competition, Billy. Has that been spoken about at all, or will that be something on your mind when you're stood in the dugout tonight? Connah's Quay is a massive club in the Welsh system. We always know that any team that coming against us, that expectation is that you have to up your game because we're a big scalp. Billy, diolch yn fawr. Billy Painter, gyda Sioned Dafydd, mae fe'n barod amdani rheolwyr newydd gyda'r ddau glwb tymor yma. Ti wedi chwarae erbyn Cei Connah tymor yma, lot i newid o ran chwaraewyr a rheolwr. Yn nhw'n teimlo fel tîm gwahanol tymor yma, Iwan? Wel, amlwg pan mae rheolwr yn newid a gymaint o chwaraewyr yn gadael, mae yna transition period yn mynd i fod mewn unrhyw glwb. Ti'n colli Harry Franklin, colli Jordan Davies, lot o goliau flwyddyn diwetha, ond fel o Tommy'n dweud, mae nhw wedi cadw, mae gen nhw dal Sbaen cry iawn, a di dod â hogei fel Chris Marius fewn
ma nhw'n dal ochr gry iawn. Ie, dal yn sioc gweld nhw'n hanner gweilod yn y tabl ar un o bryd? Ond sicr gathen nhw ddechrau digon syml, ond dwi'n meddwl maen nhw wedi dechrau pigo fyny wan. Syniadau rheolwr newydd yn dechrau dod, chwaraewyr yn dechrau dod i arfer efo'r syniadau yna. A maen nhw wedi pigo fyny ers y dechrau anodd. Ie, gêm gwpan yw i heno, ond dwi'n siwr sy'n gyfyd am rystwyth y falch gweld Cei Connah balar ein yn yr hanner gweilod tymor yma, Tommy. Ond o ran o'n, nhw yw'r deiliad, mae yna falchder yn hwnna. Sut beth yw pan chi yw'r deiliad, chi eisiau cadw gafal ar y cwpan, mae'n siŵr? Wel, sicr chi moyn cadw'r y troffi yn y cwpwrth fel petai, ond bydd rhaid nhw chwarae gyda bach y tempo yn gynnar yn y gêm a hyn o'n credu, a dangos i'r Wyddgrug maen nhw yw'r sisiau'r gêm a chwarae y gêm yn gyflym. A gobeithio, yn seicolegol, fi'n credu bydden nhw'n edrych i ennill y gêm a os na chi yn rhywbeth yn bod nhw chi. O, na fe, Tommy wedi bwmp ymlaen. Dwi'n oedd yn fel Tommy, ynddo fe. O ran i taith nhw, ennill yn erbyn Gydfa'n gyfforddus, a wedyn mynd i Drefelyn, a y rheolwr yn sôn am pa mor anodd oedd hi. Allwch chi ddychmygu ni wedi gweld Trefelyn yn y cwpan o blaen. Dwi ddim yn daith hawdd yn amlwg, ond ai job done oedd hi o ran Cei Connah? Ie, yn sicr, yn enwedig pan ti'n gweld y canlyniadau ennill sydd wedi bod yn y gwpan. Pwynt da, ie. Maen nhw wedi mynd lawr yn ei job proffesiynol iawn yna, a di dod trwad i'r rown nesaf. Ie, a mae'n diddorol gyda y rheolwr newydd. Dwi'n wedi cael lot o gysondeb hyd yn hyn yn y gynghrair. Dwi'n wedi ennill 2-0 yn ôl yn y gynghrair, ers i gemau cyntaf fe. Mae'n siŵr bydde noson fel heno yn hwb mawr tas yn gallu ennill. Ie, fi'n credu, os ydwch chi'n credu dîm, mae wedi bod yn mwy cyson yn ddiweddar. Mae wedi gweld, wedi cymryd amser fe ddewis i dîm a'r system yn moyn chwarae. Mae hwnna wedi setlo fewn nawr, fi'n credu, ac bydd e'n edrych heno i ennill y gêm a mae'n rhaid chi'n neud fel ni'n gweud gynharach gael chi'n gatre. Ie, wel, ni'n edrych mlaen ar gyfer hon yn benno. Mae 2 gêm wedi bod yn y gynghrair pnawn yma gyda llaw. Cynarfon wedi ennill tipyn o gêm ar yr ofal. 3-2 yn erbyn y Bari, maen nhw uwch ben y Bari yn yr hanner ucha. Met Caerdydd yn drydydd ar lennill o 2-0 yn erbyn y Fflint. Ond Cwpan Cymru sy'n cael ein sylw ni, mae'n fyw pan ddewn ni nôl wedi'r egwyl.
Noson o chwaraeon yr Pedwaredd rygbi i ddod o PêL-DROED sydd gyda ni nawr Cwpan Cymru, y bedwaredd rownd y Wyddgrug o gynghrair y gogledd yn cwrdd a Cei Connah, y deiliad ar ôl codi'r cwpan haf diwetha a'r rheolwr yn y gêm yna sydd gyda ni yn sylwebu'n Saesneg yno ar y botwm coch. Neil Gibson gyda ni yn dawnsio yn wen o glist i glist ar y pryd ond yn gadael ar ddechrau'r tymor yn ennill yn erbyn y seintiau newydd. Neil Gibson's with us tonight on the Red Button English Language Commentary with Mark Jones. Both have won the Welsh Cup. Y ddau di codi Cwpan Cymru fel rheolwyr yn y gorffennol. A dyma nhw'n dod. Tymor y canlyniadau annisgwyl yn y cwpan. Os na un arall heno, newn ni ymuno. A'n tîm sylwebu ni yn Gymraeg nesa hefyd. Rhywun arall sydd wedi bod i rownd derfynol Cwpan Cymru. Siôn Myredydd, wrth ochr Mike Davies. Diolch Dylan, yn dilyn canlyniadau'r cwpan hyd yma penwythnos hon. Mae 4 tîm o gynghrair y de a 2 o gynghrair y gogledd drwodd i'r 8 ola. Ond cyfle i'r deiliad Cei Connah yw'r uwch gynghrair i ymuno nhw yng ngêm ddarbi Sir y Fflint yn erbyn Yr Wyddgrug. Addas felly bod y gêm yn cael ei chwarae mae'r Cei Castell y Fflint mewn tomor o siociau yng Cwpan Cymru. A welwn ni un arall heno. Ac at y tîmoedd. A mae ddau dîm yn gwneud newidiadau. Cei Connah un newid iddyn nhw o dylanwadol Ben Nash na sgorio, ond hefyd derbyn coch yn erbyn Trefelyn yn y rownd ddiwethaf. Mae wedi wahad. Ben Ma yn cael ei gynnwys, mae wedi sgorio yn y 2 gêm gwpan ddiwethaf. O ran y Wyddgrug, 4 newid iddyn nhw. Morgan Roberts a Jamie Davies mewn fel cefnwyr. Ryan Coney yn partner i Henry Nash yng nghanol ca. Dominic Doherty ydy'r opsiwn ymosodol. Haf o newid i Cei Connah, y rheolwr yn gadael ei swydd a sawl chwaraewr pwysig a phrofiadol yn symud ymlaen. Ond mae'r deiliad yn wir llygadu enwau arall ar y cwpan unwaith eto. Gyda nhw ar seintiau newydd ond y weddill o tîmau uwch gynghrair Cymru. Y Wyddgrug yn tîm sy'n hoff o symud y bêl yn gloi yn ganol ca. Cadwch lygad ar y capten, Henry Nash, fyddwn nhw hefyd yn targedu lwal ar y asgell chwith. A dyma fo, lwal, dyn cryf technegol, fydd e'n allweddol heno i llwyddiant y Wyddgrug, y wreiddiol o Iwerddon, sgoriwr yn rownd diwethaf erbyn Llansawel, a Rhys Hughes ar dan yn uwch gynghrair Cymru ar y foment, 8 gol a prif sgoriwr y clwb. Mi fydd oedd e hefyd yn garfan Rob Page i gymryd dan 17. A'n dyfarnwr ni heno yw Mr Aaron Wyn Jones. Mae wedi bod yn dyfarnu'n uwch gynghrair Cymru ers 2020 i gêm gyntaf fe oedd yma'r Cei Castell Fflint yn erbyn Bala. Ond y cwpan sy'n cael yn sylw ni heno mewn tymor o siociau. A welwn ni un arall, Siôn Myredydd heno. Cwestiwn da, Mike, pam lai? Fi'n credu yw'r ateb i'r cwestiwn yna. Mae wedi bod yn benwythnos o canlyniadau annisgwyl. Fi'n siŵr fydd y Wyddgrug eisiau gwneud yr un peth heno ar Cei Castell. Tommy Morgan wedi ymuno â ni yn y blwch sylwebu. Enillodd Cwpan Cymru nôl yn y 90au. Tommy, wyt ti wedi gweud yn mynd i fod yn draffig un ffordd. Pam wyt ti'n meddwl i fod yn mynd i fod yn gêm hawdd i Cei Connah heno? Wel, nes i'n gweud bod ni'n mynd i'n gêm hawdd, ond da chi'n tybio bod nhw'n chwarae gatre, chwarae rhywun y tempo, yn barod mae'r Wyddgrug wedi eistedd eitha dwfn yn erbyn nhw, felly maen nhw'n gwaed nhw mlaen. Tafliad fydd i Cei Connah lawr y chwith. Rhys Hughes yn seren ac yn brif sgoriwr iddyn nhw hyd yma y tymor hwn. Mae'n cyfle fan hyn i'r Wyddgrug i dorri. Lywal. Ac ar draws mae Cai Edwards. Edwards yn clirio dros yr yslys. Dyma Barry Owen, y reolwr, oedd cymeryd drosodd yn ystod yr haf. Ac yn gweld rhyw 12 o chwaraewyr yn gadael. A mae wedi mwy neu lai adeiladu tîm o'r newydd. Fel o Tommy'n gweud o dechrau'r rhaglen, mae yn cymeryd amser rhyw weithiau. Wedi cynnig rheolwr newydd gyda nifer o chwaraewr yn gadael fel wedes i yn y haf. Mae'n cymeryd amser i ail adeiladu nhw.
Y sonion ni bod Ben Nash wedi cael ei wahardd. Mae frawd yn cael ei gynnwys yng nghanol cac yn gapten i dîm Yr Wyddgrug. Y ddau nhw'n yn ddau o bedwar o deulu dawnus PêL-DROED. Fi wastad yn meddwl bod Ben Nash yn allweddol i lwyddiant Cei Connah. Wel, gawn ni weld swt safon sydd gyda'i frawdau. Hynod o ifanc hefyd i fod yn gapten ar y clwb. Dangos bod e'n arweinydd ar y ca hefyd. Nid yn digyd yn llweddol o ran i ware fe. Ond mi oedd e'n fuddugoliaeth arbennig iddyn nhw. Adre yn erbyn Llansawel. Oedd ar y pryd yn straffaglu tuag at y gwaelod. A dyma i frawdau Ben Nash sgoriodd y gol yn erbyn Trefelyn. Un o'r ddwy oedd yn ddigon i guro Trefelyn yn y rownd ddiwethaf, o hefyd yn gweld coch, a felly wedi wahardd ar gyfer y gêm hon. A dim cyfle felly iddo fe i wynebu i frawd. Chwarae amyneddgar cynnar gan Cei Connah fel nath Tommy proffwydo, ond yna'r bêl hir tuag at y chwith. Sgiliau da, gwych. Cyfle i groesi, mae'n dod mewn yn isiel. Mae'n y gam sefyll pen pella ar Rhys Hughes eto gyda'r sgiliau, Sean. Wel, wedi si, mae fer dan, rhan o'r un llawn hyder, wedi sgolio golau, 8 gol hyd yn hyn yn y uwch gynghrair Cymru. Jyst i'r bêl o hyd wrth y drad i a cymeryd cyfleoedd pan maen nhw'n dod. A pan wyt ti'n meddwl, Tommy, y byddai'r chwaraewyr mae Cei Connah wedi colli, chwaraewyr dylanwadol iawn. Oedd Josh Williams, wrth gwrs, wedi ymuno a Tranmere Rovers, ac yna Rhys Hughes yn symud i'r cyfeiriad yma i ymuno â Cei Connah, a mae wedi bod mor ddylanwadol. Mae'n un o chwaraewyr gorau'r gynghrair. Sicr, i fi mae edrych ar rhyw platfform iddo fe fynd nôl falle mewn i chwarae yn y gynghrair unwaith eto. Tafliad i Cei Connah, Declan Poole yn pwyso mesur yr opsiynau. Mar yn dod yn fyr amdani. Lywal a Codiner yn ymgyprus dros yr Wyddgrug. Mae Cei Connah yn clirio. Rôl gyntaf Dafydd Griffith. Griffith, ei bartner Craig Rogers. Dau gawr yn y cefn i'r Wyddgrug. Prif swydd nhw fydd i rwystro Jack Kenny, fydd yn arwain y llinell lan. A dyma Disney yn gwneud i waith mor dda o flan y pedwar yn y cefn, John Disney. Ac yna'r bêl hir, chwilio am rhediad Ben Mar o ganol ca. A dyna pam mae Ma wedi cael ei gynnwys heno i gwneud y rhediadau yna o ganol ca. Oedd hi yn rhediad arbennig o dda, achos welodd y gap fel petai rhwng y cefnwr de a'r cefnwr canol, a ddi'n dipyn o bas, oedd jyst ddim cweit i'w drad e. Ond dyna beth sy'n bwysig fel chwaraewr ganol cae, bod ti'n neud yr rhediadau yna. Dyma Lywal, lle i droi falle, ond na. Gwaith amddiffynol da gan Dan Roberts i rwystro Lywal. Mae'r bêl allan, a fe fydd hi'n dafliad i'r Wyddgrug, a Emmanuel Lywal, 25 oed, wedi dod trwy Academy Shamrock Rovers. Gynharach yn Yrfa, cyffyddaiadau bach da. Dyma Kenny yn troi mewn i drwbl. Jamie Davis. Rogers a cyfle yn sôn am gol geidwad. Yr Wyddgrug, Joe Smith, 20 oed. Mae e wedi chwarae yn uwch gynghrair Cymru yn y gorffennol. Ifai Colwyn. Ceniad mlaen eto a Roberts sy'n cenio'n glir, ond Lywal yn magnet i'r bêl ar hyn o bryd. Ac yn dod â Jamie Davis mewn i'r symudiad. Gymryd yn sydyn allan at Mariet dy hun. Roberts yn bartner i Kai Edwards yn absenoldeb Nash. Dyma Poole,
Bwydo Pŵl. Mae'n dacl dda gan y cefnwr Jamie Davies. Un o bedwar newid yn hym Yr Wyddgrug. Dyma Disney eto. Cysylltu pethau. Pob un o'r Wyddgrug. Nôl tu ôl y bêl, maen nhw'n sgibo'r bêl allan. Am gyffyrddiad cyntaf unwaith to. Mae'r tactig Yr Wyddgrug yn amlwg yn cael nifer o chwaraewyr tu ôl i'r bêl o bosib. Digon hapus i Cei Connah cael y bêl o flaen o. Safety in numbers fel maen nhw'n gweud. Pŵl. Lowal yn gofod gwneud i waith amddiffynol. Nawr Pŵl yn torri tu fewn ar ei drod chwith ar Gydwan. Bradley yw hwn. Bradley yn troi, a mae di ennill cic gornel gynta'r gêm. A hynny wedi rhyw 8 munud o chwarae. Yn dod oddi ar Jamie Davies. A fe fydd Cei Connah, Tommy, yn fygythiad o'r ciciau cornel. Ie, sicr byddwn nhw, ond fi'n hoffi'r ffordd maen nhw'n chwarae'r peri lletros yma i'r asgellu. Yn rhoi problem yn gynnar i'r Wyddgrug. Hughes a Marriott. Maen nhw'n dewis y bêl yn ôl. Gari drod chwith, mae Marriott yn croesi'r ddwfwn, mae'n beniad o'n ymyl y cwrt Cosby, mae Noah Edwards, ond i base yn un sal, a mae allan am dafliad i'r Wyddgrug, oedd hwnna'n gyfle, ymyl y cwrt Cosby, Edwards yn casglu'r bêl, oedd na hanner cyfle mergyd, yn mynd am y bas. Ie, fydde'n siomedig gyda'i gyffyrddiad cyntaf fe. So i gyffyrddiad cyntaf fe'n well, bydde fe wedi gallu cael ergyd ar darged gobeithio i chwaraewr o safon o Edwards. Welwch chi Billy Painter yn y llun fanna, reolwr newydd Cei Connah. Ni hefyd yn cael cwmni Neil Gibson cyn reolwr ar y botwm coch. Fe nath arwain Cei Connah at y fuddugoliaeth hanesyddol yna ar Rodney Parade nôl y mis Mai. Yn ennill o 2-1 yn erbyn y seintiau newydd. Hughes yn croesi, mae'n un... Wel, o'n i'n dda fyd. Ond Joe Smith wedi gweld efallai bod neb mewn coch yn mynd i gyrraedd y bêl, a mae allan am gic gol. Edrych i lenwi'r blwch gyda'r crosiadau yma. Braidd nhw'n well gyda'r crosiadau yna. Rhys Hughes. Edrych am chwaraewr yn rhedeg yn ddwfo nôl ond fel digon o safon ar y croesiad, ond cyn edrych am rhywun i ddod ar y postyn pella. Ie, Mayo, falle decyn Pŵl, lle fe mewn i ymosod mwy. Smith. Edwards yn ennill y bêl, a ma, tuag at Kenny, ond y drwodd gan amddiffyn Yr Wyddgrug. Eto chi'n gweld John Disney yn y fan ar lle i dacluso o flaen yr amddiffyn. 10 munud i chwarae, di-sgôr yma ar Gai Castell, ond y meddiant o blaid Cei Connah fel byddech chi wedi disgwyl. Nhw sy'n chwarae gartre, ond gartre dros dro yw e. Pŵl yn chwilio am rediad ma. Mae'n rediad da. Allan am... Cam sefyll fanna? I wedi dod oddi ar maf, falle. Mae'n poenus yn gyrru i mar. Ond rhediad arall da gyda ma. Mae'n edrych i... Achos mae'n mor ddwm, mae rhaid i cael yr rhediadau na o ganol car tu ôl yr amddiffyn. Ond rhaid gweud ar hyn o bryd, nes i weid cyn i Michael, Henry Nash, mae fe wedi pigo fel lan. Bob tro mae fe wedi gwneud yr hediadau, mae Nash yn i ddilyn e. Fi dyn am ddyn efallai yng nghanol car, capten y Wyddgrug, Nash, yn fugeilio Ben Ma. Ma yn cael ei gynnwys gweitha ffaith taw Nash, Ben Nash hynny yw. Allan wedi wahar, a dyma Disney unwaith eto. Yn sgibo'r bêl allan yn gelfydd i drad Pŵl yn torri tu fewn, cyfle i droi Bradley, troi mewn i drwbl, bêl yn rhydd ar bêl yn cael ei glirio gan Dafydd Griffith. Dipyn o arwr yn Yr Wyddgrug. Griffith, 38 mlwydd oed, wedi ymuno o Dryffynon yn 2021. Gawr o amddiffynwr.
Oedd hi'n rhediad da gan Pŵl, ond gormod o le yn y marn i lawr yr asgell ddef yn neud yr rhediad yna. Oedd e mewn erceri o le. Ddiffyn Cei Connah yn edrych yn gyffwrddus, a dyma'r profiadol Mariet, chwaraewr mwyaf medalog uwch gynghrair Cymru. I ennill Cwpan Cymru syth o weithiau. Dyma Pŵl yn erbyn Lywal. Eto mae'n dewis dod mewn ar ei drod chwith, ond yn cael ei ben lan. Disney sydd wedi ymuno at y postyn pella. Kenny! O, heibio'r postyn. Ond eto y weledigaeth gan John Disney i groesi at y postyn pella. Kenny, y chwaraewr tala ar y ca, yn cael ei dalcen iddi. Ond tro hwn eibio'r postyn. Wel, modfeddi dwi'n meddwl. Oedd y gol geidwad yn digon hapus gweld i'n mynd i fon. Oedd hi yn agos, oedd hi'n croesiad o safon yn y diwedd. Mewn i'r postyn pella, ti'n disgwyl Disney mewn sefyllfa fyna, just i gael ei ben arni a cael ei ar darged, ond gwell gan Cei Connah. Bradley at Kenny, pwy sy'n cynyddu nawr ar amddiffyn Yr Wyddgrug. Maen nhw'n nôl mewn niferoedd, a maen nhw wedi ennill gicrydd hefyd. Maen nhw'n ffodus i ddiag fan'na, Tommy. Ie, sicr, chi'n gweld y pwysau yn dod fwy a fwy nawr a diw'r Cei Connah. Rhaid i fod y Wyddgrug fod mwy gwyliadwrus yn amddiffynol. Mae profiad mor bwysig yn y gêm. Mae John Disney, sneb yn bigo fe fyny, mae fe'n gwneud beth fe moyn ar cael hyn o bryd. Fi bod yn dilyn am y 5 munud diwetha. Mae fe'n chwarae tu blaen i'r amddiffyn. Mae fe'n hefyd yn helpu yn y llinell blaen ac yn creu o ganol y cae hefyd. Mae'n chwaraewr mor amryddawn, John Disney, hoff iawn o'i wylio fe'n chwarae. Mae'n chwaraewr deallus, wr alluog hefyd. Allan at Hughes, heibio i ddyn yn hawdd. Rhediad pwerus ac allan am dafliad. Dini ar ei grisau, dwi'n siŵr fan'na, sori. Mae'n sioc i fi bod yn chwarae mor allan ar asgell chwith Hughes, oherwydd mae'r talent gyda fe i chwarae yn rhif 10 a wneud rhywbeth a sgorio goliau. Mae'n ddiddorol i bod e'n chwarae allan ar yr asgell ac am un mor dal, mae'n troi mor gelfydd yn creu lle i'w hunan ac yn gyflym hefyd. Mae gyda Pŵl lawr y dde a Hughes lawr y chwith. Mae'n mynd i fod yn noson hir i amddiffyn Yr Wyddgrug. Fy'n ni agosau at cwarter awr. Dal yn rhy sgôr, ond pas lac gan Cai Edwards. Mynd yn rhy hir, bod rhy uniongyrchol hawdd i Joe Smith. Os bydde ti'n Barry Owen nawr, Tommy, cwarter awr wedi chwarae, di sgôr, bydde ti'n hapus gyda'r ffordd bod y dîm wedi dechrau? Ie, heblaw am y siawns grynyddol gan Jack Kenny. Maen nhw'n wedi bod yn weddol cyffyrddus. Gormod o'r hwnna eto. Mae'n y wynt yn chwythu o'r chwith i'r dde o blaid Cei Connah yn yr hanner cynta. Bêl allan. Tafliad fyddi. Craig Rogers. Mae gyda ni ddwy bêl ar y ca. A mae Aaron Wyn Jones yn dod ar chwarae i ben dros dro beth gewn ni fan hyn nawr. Mae'r tafliad eto neu'r bêl ymeddiant Cei Connah, y deiliad. Wedi ennill Cwpan Cymru ar ddau achlysur. Curo Aberystwyth yn Dre Newydd. 2018 o 4-1 ac yna'r Seintiau Newydd y llynedd yn y gêm fawr ar Rodney Pedwaredd. Roberts. Mae ar hwnna, mae hwnna'n fast ddifrifol. Wel, gyda'r merched wedi cymwyso ar gyfer rowndiau terfynol yr Euros. Fe welwn ni Euro 2025 i UEFA dethol yr enwau di llun am 5 o'r gloch ar YouTube sgorio. Allwch chi ymuno â Sioned Dafydd a Gwenan Harris ac yna ar nos lun am 8:30 yr hawl i chwarae ail fersiwn o'r rhaglen hon yn dathlu llwyddiant Pêl-DROED y merched. Bêl hir lawr ca. Kenny a Joe Smith yn dod amdani. Smith di gwneud yn dda.
Kenny wedi cael y gorau o'r amddiffynwyr, ond y gol geidwad yn gwneud yn dda, yn amseru rediad yn dda fan'na, Sion. Ie, nath y darllen y chwarae yn arbennig dda. Just yn cael ei drod iddo Kenny. Mae fe'n un o'r golgeidwyr sy'n hoffi chwarae o'r cefn. Mae fe'n gallu creu siap y tîm fel petai efo'i drod chwythau. Mae'n hoffi dechrau chwarae o'r cefn oddi wrtho fe. Ie, nath esgubo'n rili dda fyna. Da. Bratley trwy'r cylch canol, mae'n cael ei ben lan. Bratley yn disgwyl yr hediad gan Pŵl, dwi'n meddwl, a dyma fe'n dod, y bas gan Ma. Mae wedi parhau a'i rediad hefyd. Croesiad da! No Edwards yn ymgypres, hanner cyfle fan hyn. Mae'r Wyddgrug yn clirio, ond eto yr hediad gan Pŵl lawr y dde sy'n creu yr anawsterau. Chwarae am y neddgar. Cei Edwards, mewn i drad Ma. Noah Edwards wastod ar gael. Hughes eto heibio wrthwynebydd ergyd isiel y tro hwn. Griffith yn clirio yn dros dro fydd hi, a mae'r gicrydd yn mynd o blaid yr Wyddgrug, a chyfle iddyn nhw gymryd saib fan hyn, a mae angen saib fan hyn nhw, Tommy. Ie, i fod yn dego, mae siap da iawn gan y Wyddgrug yn amddiffynol. Mae'r pedwar amddiffynwr fel petai sy'n dachrau, maen nhw'n gil iawn, wedyn maen nhw'n cael digon o gyrff tu blaen i'r Cwrt Cosby, a mae'n anodd iawn yr unig ffordd allan i Cei Connah hyn o bryd yw fynd lawr y sgelli. Yn credu bod rhaid bod yn ofalus gyda lawr yr asgell chwyth yma. Mor dda mae fe yn mynd mlaen, mae rhaid o fod yn ofalus efo'i amddiffyn yn wedi yn erbyn Pŵl. Ie, ti'n iawn. Achos mae Pŵl yn, wel, yn chwarae'r yn jerus iawn yn yw e. Mae'n gallu mynd hibo amddiffynwyr rili dda, felly dwi'n mynd hibo esgellw arall ddim yn broblem iddo fe. Fel petai nhw, fel ti'n gweud, mae'r Wyddgrug yn caniatáu i Cei Connah i chwarae'r bêl allan at Hughes a Pŵl, a wedyn ceisio amddiffyn o fan ni. Ie, a hefyd, maen nhw'n edrych ar faint o goli yma Cei Connah wedi sgorio leni, maen nhw'n meddwl o llwn i amddiffyn fyna gyda Griffin yn... Fel y Tommy yn sôn, yr Wyddgrug wedi penderfynu amddiffyn yn gil iawn. 20 munud wedi chwarae. Cei Connah dim yr Wyddgrug dim. Bydd Barry Owen yn hapus iawn gyda'r ffordd mae dîm wedi amddiffyn. Pryn maen nhw wedi bygwth yn ymosodol, maen nhw wedi gofod amsugno tipyn o feddiant gan y tîm cartre fan hyn. A croesiad Disney a peniad Kenny, dyna'r agosa ni wedi dod at gol. Chi yn gallu rhagweld efallai tawd lawr yr esgyll, bydd efallai cyfleoedd gore i Cei Connah i greu, a dyma Hughes unwaith eto yn gweu ffordd trwy'r amddiffynwyr, oedd e moyn cicrydd fanna, geith e ddim, a'r Wyddgrug yn ennill tafliad pempella. Ie, dwi'n meddwl bod yn iawn, mae yna bach o tynnu Cris ar Hughes ar y foment. Mewn ffordd, maen nhw'n gofod dyblu lan arno fe, cymaint yw i beryg o le. A ti'n sôn, Tommy, ti'n syni falle bod yn chwarae allan yr asgell chwyth yma cymaint. Wel, fi'n credu beth mae fe'n edrych i wneud yw cael y bêl i'w drad lawr yr asgell a torri mewn ar ei drod dde. Ond gan bod y Wyddgrug yn amddiffyn mor ddwfwn gyda niferoedd yn y cefn, mae'n anodd iddo fe wneud yna. Ie, sicr. Ni'n chwarae fe yn ganol y cae, oherwydd mae ganddo fe rhywbeth y pas na, sydd ddim ar hyn o bryd, ddim gan Bratley na Noah Edwards. Disney at Pŵl allan at Bratley. Bratley yn troi, yn croesi, reit ar draws y cwrt bach. Dim ond cyffyrddiad oedd angen. Sgiliau hyfryd gan Callum Bratley i greu. Ond neb yn o'i orffen.
A dyma Hughes y tro hwn yn croesi. A Bratli oedd y gosaf yna. Doi siawns mewn munud fan hyn. Bratli gyda sgiliau lawr osgol dde, croesiad gwych trwy cwrt chwech. A wedi mynd yn ôl o'r ochr arall. Hughes tro hyn, tro'r chwyd. Unwaith eto, neb yn ymosod y bêl. Digon da. Wel, oedd hi o un asgellwr i'r asgellwr arall, a neb yn y canol i fenni ddi. Oedd hi mor syml hynny. Tommy Morgan oedd angen fod anna fe. Ti'n iawn. Ble oedd Jack Kenny, fi'n credu, oedd waith cefnogwyr Cei Connah. Ond ni wedi gweld digon o pêl-drod i wybod, maen nhw'n amsugno tipyn o gyfleoedd fan hyn gan Cei Connah. Ond mae'r perygl dal yno o'r ambygythiad Lywal a Codinau i'r Wyddgrug. A dyma pŵl eto. Disney a Mariat Hughes yn sgrichen am y bêl ar y chwith. Ond nhw'n anwybyddu fe tro hwn. Wyddgrug, oedd petai nhw'n digon hapus i Cei Connah, y deiliad y cwpan, i gael y bêl mewn sefyllfa fel hyn. Pawb a'i swydd, pawb a'i gyfrifoldeb. Mae'n mynd i fod dipyn o bwysau am 90 munud, Mike. Os ti'n mynd i chwarae'r tacteg hyn. Mae'n gweithio, achos mae'n digon gorfodi. Cei Connah nôl at George Ratcliffe a gyffyrddiad pryn iawn iddo fe yn yr hanner cynta yma. Ond yr agosad eithon ni at gol oedd y cyfle yna i Jack Kenny a croesiadau Hughes a Bratli. Mae'r meddiant nawr yn cynyddu o blaid y tîm cartre. 69 i 31 a dyma'r bas drwodd. A fe fydd i yn gol y wal. So, petai ti'n asgiliau Rhys Hughes, dy ti'n teimlo bod ti'n cael dy anwybyddu fel allan ar yr esgyll yn gweud, gyda sgiliau sydd gyda fi, lle ni fod yn chwarae yn y canol, cael y bêl yna a wneud rhywbeth i ddigwydd? Wel, yn sicr. Yn wedig, fel o'n i'n gweud, i fod yn niferoedd mae'r Wyddgrug yn taflu tu ôl y bêl. Mae'n mynd i fod noson hir yr asgell na, falle ti'n iawn, dwelwn ni yn dod mewn i ganol caff. A fyna, falle mae fe ar ei orau yn cael y bêl i drod a gallai rhedeg at chwaraewyr. Ond hanner cyfle fan hyn nawr i'r Wyddgrug i dorri. Myrta. Ond yn rhedeg mewn i wal o drysau coch. Fabrizio Myrta. Synhwyro bod chi wedi clywed yr enw na o'r blaen. Wedi cynrychioli Caernarfon yn yr uwch gynghrair. Bratli yn chwilio am y rhediad gan Jack Kenny. 2 o'i amgylch e. Edrych o gwmpas am gymorth, ond y tafliad yn mynd o blaid yr Wyddgrug. Chwarae teg iddyn nhw, 5 munud ar 20 wedi chwarae, mae'n parhau yn ddisgôr. Yr Wyddgrug yn amddiffyn yn gadarn. Wel, bob amser chi'n edrych pwy sy'n rheoli'r gêm, wel, o ran meddiant, ie, ond dwi'n neb rhoi digon o waith i'r golgeidfad. Hyd yn hyn, Joe Smith heb gael dim un arfediad i wneud. Fabrizio Myrta sy'n lawr. A fe sy'n derbyn triniaeth. Digon gan y gŵr yma i bwyso a mesur. O trafod gyda ni doriad yn y chwarae. Tommy welon ni Barry Owen, mae'n stori ddiddorol yn dywe wedi dod trwy'r cyngreiriau is, Llanrws, Llanelwy, cymeryd drosodd, adeiladu tîm. Be wneud i o'r 11 wyt ti wedi gweld yn yr hanner awr cynta yma? Wel, i fod yn deg iddo fe, yn dactegol, mae wedi cael popeth yn iawn hyd yn hyn. Mae'n ddisgôr, hanner awr bod wedi mynd yn y gêm yma. Wedi dangos i danydd cwpl o weithiau yn ymwysodol, ond yn amlwg, maen nhw'n gwybod bod Cei Connah yn deiliad y cwpa, wedi wedi bod yn gêm anodd iddyn nhw. Ac tybed beth mae'r dina yn meddwl. Ie, dros 500 o ymddangosiadau yn y cyngreiriau yn Lloegr. Sean,
Billy Painter, ydy yn mynd i barhau gyda'r tactegau presennol neu bod i'n mynd i newid pethau? Ie, ti'n meddwl beth, fi'n credu sefyll fel mai ydi tan y hanner a wedyn falle newid, ond un beth o'n i'n mynd i weid fyna tro ni toriad yn y chwarae yw cwestiwn i fi yw lefelau ffitrwydd y doi dîm. Dwi'n meddwl bod y Wyddgrug, jyst oherwydd bod nhw'n chwarae o dan yr uwch yn Cymru, fydd hi'n lefel o ffitrwydd gwahanol iddyn nhw yn y gêm yma. Nawr i 11 dros dro hefyd, yma Hughes wedi dod oddi ar yr asgell. Mariet sy'n croesi y tro hwn. Noah Edwards yn helpu'r bêl mlaen, ond ddigyfeiriad. Mwta yn newyddion da i'r Wyddgrug i fod e nôl ar y ca. Dyma fe, 19 mlwydd oed, wedi dod trwy Academi Canarfon, wedi ymuno o Llandudno. Siŵr da fydd y Wyddgrug hefyd yn dactegol. Dwi'n meddwl am y tactegau maen nhw'n defnyddio hyd yn hyn yn arafu pethau yn ceisio torri'r hanner lan. Beth nhw'n gweud, chynco fe. Torri'r hanner lan i ryw gwarteri neu ryw 20 munud yn un efo'n co. Mae wedi cyrraedd 8 munud ar 20 a mae'n parhau yn ddi-sgôr. Rogers yn hir. Radcliffe eto, mae'n sgibo'r fe allan at Mariet. Mariet gyda Hughes yn dod yn fyr iddo fe, dyma fe, Rhys Hughes. Seren y tîm. Wrth i fi ddweud ni, mae'n rhaid bêl bant. Wyddgrug yn gwneud yn dda i adennill y meddiant. Dyma Lywal yn y cylch canol, mae wedi dennu'r drosedd. Ie, jyst yn gwahodd y dacl fyna. Rhaid i fi gyfaddo, ni'n meddwl bod sawl vuvuzelas gyda ni fan hyn, ond mae'n debyg taw sŵn o'r dre yw e, mae'n siŵr yn oso fawr yn Flint hyn o lori parade yw e. O'n i'n meddwl, tractors oedd e, tractors o loris. Ond na ni, dyma'r Wyddgrug yn ymosod. O'n meddwl fe fydd yr Wyddgrug yn cael ei gorfodi i eilyddio, bêl hir lawr ca, Kenny'n defnyddio i gryfder. Mae wedi arwain gyda'i fraich fyna, ond cyniad yn dda gan Henry Nash. Hanner awr wedi chwarae, Cei Connah dim, yr Wyddgrug dim. Yr Wyddgrug yn aros yn y gêm gweitha ffaith bod Cei Connah yn dominyddu meddiant. Dyma lle mae'r pergl wedi dod yn yr hanner cynta yma i'r ymwelwyr. Oddi wrth pŵl ac allan ar y chwith, mae Mariet a Hughes yn disgwyl, ond mae'r bêl yn sgwar. Mae'r tîm Billy Painter yn ei wneud. A dyma nhw'n sgifo'i allan. A pŵl mae'r amser. Mae'n troi am bwydo. Roberts Mar sgoriodd yn y ddwy rownd diwetha. Dyma fe'n dod amdani yn ceisio gwneud un dair mewn tair. Dyma Myrta. Llawer yn bod a Fabrizio Myrta fan hyn a Codiner o'i flaen e. Myrta cyfle i'r gydio. Ac ergyd gynta'r Wyddgrug yn wir ar darged gan Fabrizio Myrta. Oedd hi'n ergyd wan yn y diwedd, hawdd i George Radcliffe. Ond gath e rhyddid Cai Castell am eiliad fanna. A oedd yr ymosodwr Owen Codiner wrth i ochr e. Hughes i Cei Connah, heibio i ddyn, tynnu ddyn nôl yn berffaith a neb yno. Wel, o dau chwaraewr mewn coch wedi gwneud rhediad mewn i'r cwrt bach. Rhys Hughes yn cael ei ben lan yn tynnu'r bêl nôl mewn i'r gwagle. Ond neb
yno i Cei Connah i orffen y symudiad, a dyna stori'r hanner hyd yn hyn. 32 o funudau bron di chwarae, di sgôr, a dyma Hughes eto at Poole. Y ddau sydd wedi bygwth fwyaf a'r bas ymlaen, ond gormod arni, a mae'n a Smith ar yr ail gyfle yn casglu. Bach o yna, Mike. Dwi'n best disgwyl i'r gol geiroedd, ond hwnna ddyr hediad eto. Mae'n rhediad da, mae'n llawn symud yn yw. Dwi'n sôn am y rhediad yna gan Myrta, dwi'n meddwl bod e'n mynd i cael ei dynnu oddi ar y cae. Mae fe'n hoblan ar draws y ca. Ond dwi'n Bale ddim wedi allan i wneud y newid yna eto, ond fi'n siŵr fyddwn ni'n gweld e'n gadael y ca cyn mwyr. Mae wedi cael mwy o gyffyddiadau ers iddo fe cael ei yna. Na'r hediadau. Mae'n gadau gynnu. A mwy o ddylanwad, a dyna mae'n bas dda hefyd. It's a magic sponge yn ymwneud. A chwares yn hwyrol gan Yr Wyddgrug a cyfle i Rodgers i fwydo'r cefnwr Jamie Davies. Dyma'n 19 oed yw'r gŵr yma. Gwisgo 19, tu fiwn at Lywal. Lywal ond paslac ganddo fe, syth at Ma at Kenny. Kenny ymlaen at Noah Edwards. Edwards a tackle holl bwysig gan Henry Nash. A dyna... a fe fydd eilyddio nawr. Yn anffodus, hwn oedd y cyfle gafodd e. Oedd hi'n rhediad da, yn wedig os oedd y anaf, ond oedd e'n benderfynol o cael y shot bant. Oedd hi'n rhediad arbennig o dda. Ond methu cael y pŵer tu ôl y Bale, falle yr anaf yn ffactor fyna. Ac yn anffodus mae noson Fabrizio Myrta ar ben. Ac yn cymryd i le, rhif 2, Matty Lewis. Chwaraeodd fel cefnwr ar ochr dde yn y gêm diwethaf. Y meddiant gan Cei Connah. Eto, mae allan at Declan Poole. Edwards, mewn i drad Noah Edwards. Eto y bas yna, a maen nhw'n torri'r gêm lan. A chyfle i redeg fan hyn i Owen Cordiner. Mae'n rediad da hefyd. A mae'n bwydo Lywal. Lywal mewn i'r canol, mae'n ansicrwydd yn yr amddiffyn. Oedd hi'n groesiad da gan Emmanuel Lywal. Lewis, dwi'n meddwl, newydd ddod ar y ca. Y Bale just, fi'n credu bod bach o wynt yn dal i lan fyna. Falle ddim cweit lan i llif y chwarae hyn o bryd. Dim ond y cyffyrddiad lleia oedd ei angen yno fe. Nath o dorri'n gyflym iawn fyna. Yr Wyddgrug yn creu tipyn yn fwy nawr. A chwarae teg iddyn nhw, maen nhw wedi aros yn y gêm. A nawr maen nhw'n dechrau creu cyfleoedd. Yn dyma'r perygl, 10 munud tan yr egwyl. Poole yn erbyn Lywal. Mewn at y postyn agosa. Eto mae'r Wyddgrug yn sefyll yn gadar. Mwna'n becso fi bach Poole yn erbyn Lywal. Bod tro mae fe'n cael y Bale, mae'n edrych i'r rhedeg. Lywal, dwi ddim yn gyfforddus fel amddiffynwr. Poole yn ergydio tro hwn ac arbediad arbennig gan Joe Smith. Wel, Declan Poole wedi cael llon bola o groesi a felly mae'n mynd amdani ar ei drod chwith ergyd nerthol arbediad safonol gan Joe Smith. Wel, pam lai. Wel, ti'n gweud, Mike, wedi cael digon ar jyst roed y Bale mewn. Mae'n cymeryd materio mewn i ddwylio ei hun, a mae hwnna yn arbediad da, achos oedd e'n ddall iddi. Gornel yn dod mewn, eto mae'r Wyddgrug yn clirio, sneb dan o lan ca. Mae'n chwarae teg i Declan Poole, Tommy, mae wedi groesi digon yn yr hanner cynta yma, a oedd hwnna'n ergyd dda. Oedd yn heiddi cael siawns i hunan fyna. Rwan dy fe agor o sgorio. Dau amddiffynwr yn bugeilio. Rhys Hughes yn torri mewn ar ei drod dde at y postyn pellach lle mae Bratley. Ond Bratley yn methu'r target gyda'i beniad. Siawns anodd i Bratley fyna.
Fel braidd yn uchel dda fe. Methu codi uwch i ben y bêl. Mae'n pŵl. Fe sy'n wedi'n gosa i'r tîm catre i agor y sgorio. To mae hwnna'n anodd i'r golgeidfa. Mae jyst yn bwso o'i flan dyna mae'n cael llaw arbennig o dda. Ie, llaw grif hefyd, Sean, ti'n iawn. Cael ei ffwrdd o gol hefyd pwysig. To fi, ni wedi siarad am Rhys yw sawl gwaith nawr. Os yw yn mynd i chwarae'r asgell, licen ni sy'n ni'n fe, sy'n ni'n dod draw i'r asgell dde yma. Jyst am y 10 munud diwethaf i weld beth llai creu. Achos mae lot fwy o le ar yr asgell dde na lawr yr osgell chwyth. Ti'n ni'n sôn am reolwyr sy'n newid siap y tîm, yn newid chwaraewr. Ti'n Billy Painter, neu dim yw e. Hyd yn hyn yn y gêm yma, i newid siap y tîm e, pa bydd yr un peth, os dim gweledigaeth y chwaraewr ganol cae i agor pethau fyny'n anffodus. Y bas ymlaen yn dod o hyd i Kenny at Bratley. Bratley yn disgwyl rhediad. Yn derbyn y bêl nôl gan Noah Edwards. Mae Wyddgrug yn gweithio mor galed. Pawb tu ôl y bêl. Edwards y tro hwn, fe sy'n croesi. Bratley'n codi. Hanner cyfle yn y cwrt bach. A Joe Smith yn syrthio ar y bêl. A chyfle arall yn diflannu. Ie, rhi bach o ping-pong yn y cwrt bach fyna. Yn cweit yn cael gafel ni. Digon hawdd i Smith yn y gol. Un o beth, mae digon o ddynion nôl gan y Wyddgrug pan mae'n ddiffyn mewn dynion. Fel ti'n gweud, Tommy, Billy Painter yn amyneddgar ac yn cadw at y tactegau. Falle bod e'n mynd i disgwyl tan hanner amser i weld ydy'n mynd i addasu a newid pethau, cael cyfle i siarad gyda'i dîm. Bratley, ond tafliad i'r Wyddgrug. Ie, ond mynd nôl i'r pwynt na falle Rhys Hughes yn dod draw i'r asgell dde fan hyn. Rhai weithio, mae'n cymeryd materion yn ei dwylo dina fel chwaraewr. Fel is-reolwr, tîm dan 16, teirw tal y bont, fi fi'n gweithio nhw bod tro. Newch penderfyniadau ar y ca, rhai weithio, mae rhaid i chi wneud e. Ddim aros i'r reolwr. A dwi ddim yn newid mawr i'r system, mae jyst yn newid un chwaraewr i un asgell. Na gyw, ti'n iawn. Cyfle wrth ymosod. Owen Cordinet. Fi'n credu bydd hwn yn gerdyn melyn a mae i John Disney ar ôl i ni ganmol am ei berfformiad yn yr hanner cynta. Ie, neiddiannol ar y chlysur yma, jyst yn cael ei drod wrtho fe. Ond mae Corin dod, mae fe'n dyn cryf, mae fe'n bod e'n dal, mae fe hefyd yn gyflym o draws y ca. Yn ychydig dros 5 munud tan yr hanner a cyfle cynta yr Wyddgrug o giciau gosod. A Dominic Doherty, y darlithydd o Brifysgol yn Wrecsam i gymryd y gic rydd. Mae'r cewri i fyny o'r cefn. Rodgers a Griffith. Doherty yn croesi. Y bêl yn tasgu oddi ar yr amddiffynwr ac yn cael ei gasglu gan George Radcliffe, a fe fydd yr Wyddgrug yn siomedig nad ydyn nhw wedi manteisio'n fwy o'r cyfle yna. Bratley yn derbyn y bas, drwchwch ar y rhediad gan Ma yn croesi, yn ddwfwn. Mae Rhys Hughes yn dod amdani, gyffyrddiad cynta ni adael y lawr fanna, yn ceisio creu lle ymyl y cwrt Crosby a Mergyd. Ond eto, amddiffyn yr Wyddgrug yn cau y drws yn glep. Marriott. Cas dda. Bratley. Pŵl i mewn. Kenny yn ceisio cyfeirio'r bêl, ond mae geith y gyfle i benio. Ond syth at Joe Smith. Eto 2 yn erbyn 1 lawr y dde. Siw bydd y Jack Kenny wneud fyna. Ond oedd y bêl nôl dda fe, a ddi ar amddiffynwr. Peniad nôl yn groes i'r cwrt 6, oedd y peth gorau fyna dim syth at y golgeidwad. Chwaraewr wedi derbyn anaf i'r Wyddgrug. Ond mae pŵl lawr, mae wedi bod yn hercian ys rhai munudau o'n blaenau ni. Rhaglen sgorio yn nos lun. A fe fydd uchafbwyntiau Pedwaredd Rownd Cwpan Cymru yn llawn. Nos lun
am hanner awr 10, y gemau oll o Cwpan Cymru a hefyd y 2 gêm o uwch gynghrair Cymru. Na fod i chwarae y prynhawn yma. Ond wrth i ni agosau at yr hanner amser, Tommy, digon i drafod gan y 2 reolwr. Ie, sicr, mi'n siŵr, y peth yw, pan mae tîm yn amddiffyn mor ddwfn yn erbyn chi, sy'n gwneud pwy mor gyflym chi'n chwarae'r bêl yn groes i'r cae, a'r amddiffyn dal yn aros yn unfan. Felly, wedyn, dyn ni'n tybio, ni'n rhaid chwarae trwy'r canol, a i fi, sneb ar hyn o bryd o dîm Cei Connah yn dod at y bêl a tynnu amddiffynwr allan ganddo fe i chwarae'r 1-2 neu y bêl rownd y cornel sy'n mynd i agor pethau fyny. Wel, fydd Barry Owen yn hapus gyda'i dîm, rwy'n siŵr, Sean. Fydd yn hapus gyda'r sgôr yn y blwch na, y top chwyth. Dim, bydde fe'n cymeryd hwnna. Ie, hefyd, maen nhw'n dangos i danydd cwpl o weithiau, mae'n gyd sy'n ti'n neud. Cadwyd i'r drws cefn ar gau, ar hyn o bryd, heblaw 1 ar bediad, ti'n neb edrych fel sgorio, i fod yn hollol onest. Fydd ein ergyd i golli Declan Poole ar ôl popeth mae wedi creu yn yr hanner cynta yma. Mae sanau fe i lawr. Wedi cael anaf i'r cyhyr tu ôl i gosau. Yn rhan eisiau i gos falle. Chos mae'n... Dyna beth mae'n dal anyway, yna fe'n. O, mor dyn yn rhyfedd i fi bod yn gallu symud. Circulation yn y byd o'n eich. Felly Poole oedd hi ar y ca ond dros dro, y bêl gan Smith. Ydych chi fed, mae anaf gyda'n barod cyn y gêm, yn hollol onest, fel mae'r ffisio yn neud fan hyn nawr. Lywal i dod oedd hi ar yr asgell, ond eto clwstwr o chwaraewyr mewn coch yn gweithio'n galed i ennill y bêl nôl. Munud tan yr hanner yn ddi-sgôr yma. Cordiner nôl ar y ca hefyd, ond y bêl gan Cei Connah a mae gan Bradley. Bradley yma Poole nôl ac yn amserol iawn, mae'n derbyn y bas mewn lle. Gofod o'i flanau. Mae'n dewis y bas at Bradley, digon o ddewis yn y canol, ond Lywal i fod yn 10. Yr hanner yn gorffen fel mae'r rhan fwyaf o'r hanner wedi bod yn cael ei chwarae yn hanner yr Wyddgrug. Bydd y gol nawr yn greulon ar yr ymwelwyr. Poole yn croesi, Smith yn aros ar ei linell ar ergyd gan Bradley. Ond syth at Smith eto. Ddim cweit yn cael y pŵer oedd yn edrych amdano. Jyst yn sleiso i ryw raddau tuag at cyfeiriad Smith, ddim yn cael y pŵer oedd angen ar y bêl i creu unrhyw broblemau i'r gol geidwad. Y 4 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner gyda ganafiadau i chwaraewyr o'r 2 ochr. A nawr Bradley sy'n troi wrth wynebydd Davies. Mae'n croesi at y postyn agosad, eto mae'r Wyddgrug yno. Disney yn ei sguboi allan at Mariet gyda Hughes tu allan iddo fe. Chydig bach mwy o leg ynddo fe nawr. Eto mae tri ohonyn nhw o'i gwmpas yn syth. O rai gweud, maen nhw'n gweithio mor galed am ddiffyn yr Wyddgrug, mor drefnus hefyd. Canmoliaeth i tîm hyfforddi Barry Owen am y ffordd maen nhw wedi delio gyda'r deiliad. Hughes, mewn yn isel. Eto'r amddiffyn yn sefyll, yn gadar ac yn rhwystro Cei Connah yn gêm ddarbi
Sir y Flint yn cael ei chwarae yn Flint. Bas ymlaen o'r camgymeriad gan Griffith. Kenny rownd yr ochr ar ergyd gan Disney dros y trawst. Pen yn ei ddwylo. Wel, bydd Disney'n siomedig o'r lle ganddo fe. Ie, bydd yn siomedig bod ei heb cael honna ar darget. Cadw i lawr oedd y gyfrinach fyna, mynd am pŵer yn lle ni. Kenny wneud yn dda, jyst yn pigo'i ddyn allan. Crymanu ddi'r gornel uchel oedd angen fyna, dwi'n meddwl yn lle edrych am pŵer. Ond eto, yr amddiffynwr yn taflu nan o flaen y bêl. Fi'n gwybod nath e ddim cael y cyffyrddiad, ond oedd e'n ddigon efallai i roi John Disney bant. Griffith ar garlam. Digon hapus i roi'r bêl dros yr yslis. Ni yn hanner munud ola yr amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd hanner, lle mae Yr Wyddgrug wedi amddiffyn yn arwrol. Poole at Brackley. Poole eto, nath ei ergydio tro hyn na neith. Rownd y gornel, lle i groesi. Disney at y postyn agosa. Smith yn syrthio ar y bêl, croesiad yn un sal. Dwi'n meddwl bydd y Wyddgrug yn digon hapus clywed sŵn dyfarnwr. Jyst yn moyn mynd mewn nawr, hanner amser. Bydd hwn yn grac, fi'n siŵr, yn yr ystafell newid, sy'n mwyn o bydd yn taflu te, ond... Yn godi'r lais, yn siŵr. Ond mae'n rhaid o fe hefyd meddwl am falle newid. Sa'n siŵr o siap y tîm, ond falle un neu ddoi chwaraewr yn chwarae mewn sefyllfa gwahanol. Wel, mae yna gic rydd yn hwyr yn yr hanner fan hyn i'r ymwelwyr Yr Wyddgrug. Mae David Griffith, y cawr i fyny o'r cefn ar y postyn pella. Mae Rodgers yno hefyd. Mewn mae'n dod, tuag at Griffith. Griffith yn codi, mae'n cael ei ben iddi. Ond Cei Connah yn clirio. Ond nôl mae'n dod, Edward sydd yno. Un cyfle ola falle i'r ymwelwyr. Ond na, chwiban ola Aaron Wyn Jones o hanner ddiddorol iawn yma yn y Flint. Fe fydd Barry Owen a'i dîm y fforddi wrth i boddau gyda'i amddiffyn John Disney wedi cael ergyd dros y trawst yn hwyr yn yr hanner. A Declan Poole hefyd wedi dod yn agos. Ond ar yr hanner, ar cae castell, mae'n gyfartal. Cei Connah dim, Yr Wyddgrug dim.
Cwpan Cymru yw'r gystadleuaeth yn hymor y canlyniadau anesgwyl a fydd na un arall heno. Y Wyddgrug yn cwrdd â Cei Connah, y deiliad yn y coch i gyd, a'r meddiant i gyd. Rhan fwyaf, ta beth. Ambell i gyfle pren Yr Wyddgrug. Ddim di bygwth gymaint â hynny. A'r deiliad sydd wedi rheoli, ond dyn nhw ddim wedi cael gol, mae'n ddisgor fan hyn. A'r gair castell yn y Fflint ar yr egwyl a'r clwb o gynghrair y Gogledd yn parhau i freuddwydio am gyrraedd rownd yr wyth ola. Tommy Morgan yn cadw cwmni fi, a Iwan Lewis, y glwb Pedwaredd Aberystwyth hefyd. Tommy wedi bod yn sylwebu, felly, Iwan, beth am hynny? Allwn ni drafod y cyfleoedd a'r meddiant ac ati, ond yn y bôn, mae dal yn ddisgor, mae'n siŵr bydd Wyddgrug digon hapus. So ni'n feddwl fydd nhw'n digon hapus yn yr ystafell newid na fel ti'n dweud. Maen nhw wedi aros yn y gêm, a fydd nhw jyst yn aros am un cyfle i fynd ar y blaen. Does i sôn cyn y gêm, pa mor bwysig oedd hi jyst aros yn y gêm. Maen nhw wedi llwyddo gwneud hynny, Tommy, y cyfleoedd. Gen i weld cyfleoedd Cei Connah nawr. Hanner cyfleoedd, Tommy, hwnna'n deg? Ie, hanner cyfleoedd. Ysdim o'r sniffer na, ysdim o'r yn y cwrs Cosby. A Tommy Morgan hyd yn oed. Ie, nawr ni siarad Lloyd Williams, chwyr fel la, mae'r benni yn dod mewn, y penniad na, yn benniad sal i fi gan Jack Kenny, lle wedi cael hwnna yn le ar darged, felly oedd y golgeidwad yn hawdd, a dyn, mae gwaith gwych ar yr esgyll bod gyda nhw, ond edrych ar y bel am mynd yn gos, os ddim symud, mae pob chreuwyr ar ei sodle. So chi'n mynd sôn ar y sodle? Mae wedi cael lot o feddiant, ni'n gweld eto cyfle da. Yr Wyddgrug wedi delio gyda pethau'n weddol, ti'n teimlo, Iwan? Dwi'n meddwl bod ni strwythyr nhw wedi bod yn dda yn amddiffynol, chwarae 4-4-2 reit gil. Maen nhw wedi gwneud un anodd i Cei Connah ffeindio pocedi rhwng y llinellau. Fel Tommy'n dweud, mwyaf o joy maen nhw wedi cael di lawr o'r asgellu a rhoi croesiadau mewn i'r bocs, ond jyst gwneud hynna amdan y 90 munud i'r peth mwyaf wan i'r Wyddgrug. Ie, mae'n ail hanner hir, ond o ran y hanner cyntaf na, ni wedi gweld y Wyddgrug yn cael ambell i gyfle i fod yn deg. Ie, ambell i gyfle, ond i fi, wel, ni dyltwn y cyfle o'r yma gyntaf. Credu'r gwych gyda'r bachgen 3-7 fyna, a gyd sal ar y diwedd o, oedd e'n cael anaf o ddeth, bant yn syth ar ôl hynny, a wedyn codyn y rhif 9, mae fe'n edrych yn o'n llaw, ond Smith bron yn cael ei drod fyna, bêl digon da mewn i'r cwrt Cosby, ond mae'n dystangos, dim ond un camgymeriad neu un bach o ddoniaeth, a gallen nhw fod un i fyny. Ie, mae'n siŵr, na'r neges yn y stafell newid, mae'n siŵr, ti wedi crybwyllio hefyd. Mae'n fod yn dipyn o her yn yr ail hanner i Wyddgrug dal i tir. Pa mor anodd yw i canolbwyntio hyd yn oed am 90 munud yn erbyn tîm fel Cei Connah? Ie, maen nhw wedi bod heb y bêl am gyfnodau hir yn yr hanner cyntaf yna. Felly fel ti'n deud, mae'r coesau wedi dechrau blino yn yr ail hanner, a wedyn fydd di'n gweld, wrach fydd di'n gweld chwaraewr fel John Disney'n dechrau cael mwy amser ar y bêl i dechrau pigo passes rhwng y llinellau a dod chwaraewr fel Rhys Hughes fewn i'r gêm. Ac yn yr adeg yna fydd hi'n dechrau mynd yn anodd i'r Wyddgrug. Ie, dwi'n sôn am Disney, gen i weld i cyfle fe nawr. Mae fe wedi cael y cyfle falle, Tommy. Yr un pryd fel yna'r cyfle yma, John Disney, bydd ni'n gofyn i ti, fel cwril ganol y cae, bydd ti'n teimlo bod Rhys Hughes yn gallu fod straffu allan ar sgellwr? Dwi'n meddwl, y syniad maen nhw'n chwarae allan ar y chwith efo'r gobaith bod o'n gallu rowlio fewn ymlaen i'w droed dde. Ond mae'n teimlo fel bod o'n bod yn stuck allan yna trwy'r chydig bach yn yr hanner cyntaf. Felly, dwi'n meddwl siŵr fydd Cei Connah yn gobeithio cael ar y bêl fwy. Ie, achos nal eich eisiau gweld chwaraewyr gorau yn bygwth yn amlwg. Ie, yn sicr. I fi, chi'n edrych fel rheolwr, fe Billy Painter wedi newid rhywbeth, na newid ddim yn yr hanner cyntaf. Pawb chwarae yr un Sianeli, dim gweledigaeth o ganol y cae. Wyddgrug yn eistedd, 5 yn gros i'r cefn, dim problem. Felly mae rhaid ni gael rhywun sy'n mynd i gael y bêl na trwy'r canol. Dyna'r neges fan hyn, gan Tommy, dim problem. Ni'n mynd i gael sgwrs fach nesaf. Mae yna groeso cynnes fan hyn i fod yn deg. Mae yna un gwr yn cael croeso mwy cynnes na neb. Bod wedi colli swydd yma. Mae Neil Gibson yma, cyn reolwr Cei Connah. Mae fe gyda Sianna Dafydd. Diolch Del. Neil, so good to have you back as part of the Scorio team tonight. First of all, what have you made of that first half and what have you made of Mould's efforts against Connah's Quay? Yeah, I mean, fair play to Mould. All credit to obviously Barry, who's set the team up by the looks of it all week in terms of low block, defensive shape, which you have to do because I respect that Connah's Quay Nomads are the holders of the cup, top Welsh Premier League outfit. So
It's going to be hard work for them to keep that up for the next 90 minutes because the fitness levels will be tested, but they've given themselves a great opportunity, and Connah will probably feel that with the territory they've had and the domination of possession, they should be in front, but that counts for nothing unless you put the ball in the back of the net. It's going to be an interesting second half for sure. And I mean, let's just talk about the Welsh Cup in general this season, Neil. We love this competition, but oh my word, we've seen some shocks. We've had Bala being knocked out, Haverfordwest being knocked out. What have you made of it all? Because it's been so dramatic. It's been the season of the underdog so far, I feel like. Absolutely, and look, I always remember, obviously, my time at Connah, we were always kind of very aware of the fact that the year that they didn't make Europe was when they got knocked out by Colwyn Bay at home from the league below, and which something we were very conscious of, not to fall foul of an upset. And I didn't see any of those results, if I'm honest, and I certainly didn't see Bala going out today, and I didn't see Haverfordwest going out, but it just shows why we love the competition probably. Those upsets, those opportunities, and if a team from the league below does their game plan properly and rides their luck and then takes the opportunities when they come, and the timing of the goal against Bala today is obviously really difficult for them to come back from. Well, Neil, appreciate your time. We've run out of time, so I'll let you get back up to Jonah in the commentary position. Enjoy the second half. Wel, ni'n mynd i gael gol bach fan hyn, ond dewch nôl. Ato ni mewn cwpl o funudau ar gyfer yr ail hanner.
Croeso nôl ato ni, mae'n benwthnos Cwpan Cymru, y bedwaredd rownd, ond pencampwr uwch gynghrair Cymru dal yn Ewrop, cofiwch, hithau bron yn ddolig, yn cwrdd a seliau yn Slovenia nos Iau. Eich pwyntiau estynedig gyda ni, mae'n byw o'r TNT Sports. No, dyma sydd wedi digwydd hyd yn hyn penwthnos yma, canlyniadau annisgwyl bobman, y bal angholli yng ngheiriau trelau'r sgôr fawr heddi. A dwy gem di fynd i gicio'r smotyn, sgwni, os bydd hon yn mynd i'r un cyfeiriad. Mae'n ddisgwr fan hyn ar yr egwyl. Ni'n barod am yr ail hanner. Cei Connah yn cwrdd ar Wyddgrug. Nôl yn ni at Mike Davies. Diolch Dylan, ie, yn wir, a fydd yna drydydd gêm yn mynd i gicio o'r smotyn. Wel, mi oedd hi mwy na lai yn draffig un ffordd yn yr hanner cynta o blaid y deiliad, ond yn methu torri lawr am ddiffyn styfnig ond trefnus yr Wyddgrug. Sgwni a fydd yna newid yn hactegau tîm Cei Connah. Sean, bydd yn drafod rhwng ti a Tommy Morgan fyna cyn yr hanner, a fydden nhw'n newid bethau. Wel, o be fi wedi gweld, dim newid wedi digwydd i'r naill tîm na'r llall ar hyn o bryd. Tafliad hir gan y Wyddgrug. Peliad allan gan Dan Roberts. Fe fydd y Wyddgrug yn chwarae gyda'r gwynt yn yr ail hanner. A dyma Smith yn gallu gweld effaith y gwynt. Daflu'r bêl yn ddwfwn lawr tuag at y blaenwr Owen Cordiner. Dyma Radcliffe. Llawer gan y golgeidwad i wneud yn yr hanner cynta yna. Bygythiad mwyaf falle oedd yr ergyd gan Myrta a hefyd y croesiad gan Lywal a'r eilydd Matty Lewis oedd y gosa ati. Bêl lawr caf. Fydd hwnna'n rhyw fath o bêl allan i'r Wyddgrug yn fydd e, Sean, pan ti'n meddwl y bit i fe, y bêl hir yn defnyddio'r gwynt o falle i glirio pan fyddan nhw o dan fygythiad yn yr ail hanner yma. Ie, beth sy'n bwysig hefyd wy'n corin os yw'n chwarae nawr, mae'n edrych fel bod e'n chwarae fwy eich lan y ca, bod e'n dal y bêl lan a gwahodd chwaraewyr o ganol ca i ymosod gyda fe. Mariet yn ceisio sgubo'r bêl allan tuag at Callum Brackley. Is-reolwr Cei Connah yw John Hill-Dunt wedi ennill Cwpan Cymru gyda Prestatyn yn 2013 yn arbed cico'r smotyn yn y rownd derfynol. A ffrind coleg i reolwr yr Wyddgrug Barry Owen. Fi dipyn o drafod mae'n debyg yn ystod yr wythnos rhwng y ddau. Sgwrs hynod o ddiddorol ar y pod rhwng Ifan Gwilym, Sioned Dafydd a Barry Owen. Chi'n gallu dweud cymaint oedd e'n edrych mlaen at yr her o gymryd mlaen tîm o uwch gynghrair Cymru. Gwaith da hyd yma i rwystro'r deiliad, ond dyma Rhys Hughes ymlaen, chwilio am rediad Kenny. Kenny di gwneud yn dda i gadw'r bêl mewn. Mariet. Ennill tafliad. Y patrwm digon tebyg, Tommy, mae'n edrych yn debyg i beth sydd gan Cei Connah ar gychwyn yr ail hanner. O'ch chi'n gofyn y lle am mwy o amrywiaeth? Ie, yn sicr, dwi'n edrych bod ni'n byd i digwydd hanner amser i gynhyrfu'r chwaraewyr allan o i'r cwsg. Dan Roberts at Pŵl. Pŵl yn croesi. Eto'r Wyddgrug yno ar y postyn agosa. A Lywal yn herbu'r bêl mlaen tuag at Cordiner. Ond fe fydd yna mae'r cwestiwn, dwi'n siŵr wrth i'r hanner fynd yn ei flaen o ran ffitrwydd tîm o'r ail haen yr Wyddgrug. Ie, oedd yn pwynt nes i yn y hanner cynta. Y wedig gyda yr amddiffyn maen nhw gorfod wneud, mae fe gallu gael Saesneg yw snap the energy. A camgymeriadau'n dechrau digwydd yn barod. Ildio'r meddiant, bas ymlaen, a mae'r lliman yn un hwyr yn erbyn Kenny. Ond yn edrych fel petai'n benderfyniad cywir yn lot yn ddi. Mr Dolphin pen pella. Mae rai fi weid, fi weles i'r hediad, o'n i'n meddwl bod e'n cam sefyll. Oedd hi'n bas dda rhwng y cornel.
Mae'n agosach ar y byd fi'n meddwl nawr yn gweld eto. Wedes i ddim bod hi'n agos. Lle bod nhw, chydig yn anlwgus fyna, Jack Kenny. Rogers yn codi. Kenny i'r llawr, ond nôl mae'r Wyddgrug yn mynd at y gôl geidwad. Joe Smith. Fe arbyd yn wych yn yr hanner cynta. O'r ergyd gan Declan Poole, oedd yn ddreinen yn ystlys yr Wyddgrug lawr y dde. Lywal yn disgwyl i'r amddiffynwr dod mewn i'w gefnau, geith e ddim geith Crydd chwarae'n parhau. A dyma Lywal, ond drosedd ar Brackley. Mr Aaron Wyn-Jones yn rhoi'r penderfyniad o blaid y tîm cartre. Sa'n gweld yn neud lot yn anghywir fyna. A Lywal mewn. Creu hwnna'n gyflen i'r Wyddgrug. Dwi honna i fi ddim yn Crydd. Hughes yn croesi at y postyn pella. Mae'r Wyddgrug yn atal y gip gornel. Mae'n dafliad i Cei Connah pen pella. Naw mas o 20 gêm mae Billy Painter wedi reoli. Maen nhw wedi ennill. 4 o'r buddigoliaethau yna yn dod yn erbyn Aberystwyth a Flint. Lle canlyniadau buddigoliaethau gorau yn dod yn erbyn Met Caerdydd a'r Drenewydd. Pan wedodd e pan gymerodd e drosodd, Tommy, taw ychydig o tweak, ychydig o newid oedd eisiau ar dîm Cei Connah, ond dwi'n popeth ddim wedi mynd o blaid Billy Painter. Na, gen i broblem fwyaf sydd gyda nhw yw sgorio goliau. Fel sy'n cael ei arddangos heno. Amlygu heno. Croesiad mewn, peniad allan. Hughes, dawnsio i ffordd drwodd. Sgiliau mor dda gan ddyn mor dal. Edwards at Marriott. Marriott yn croesi ar draws wyneb y gôl. Eto mae'r Wyddgrug yn clirio. Disney. Poole. Torri tu fewn. Ergyd Ishel. Tasgu oddi ar Brackley. Ond mae wedi dod oddi ar un o'r amddiffynwyr, felly cic gornel, gynta'r ail hanner, yn mynd o blaid y tîm cartre Cei Connah, deiliad Cwpan Cymru. Dim ond tro cynta, welon ni Poole yn neud na yn y hanner cynta, jyst yn troi mewn ar y dro'r chwith na, yn edrych i gael ei ergyd i ffwrdd yn gynnar. Mae 7 munud i chwarae yn yr ail hanner, a tro hwn maen nhw'n mynd yn fyr at Brackley. Joe Smith yn penderfynu dyrnu. Yr amddiffyn yn adweithio yn ceisio gwthio lan. Y croesiad yn ishel yma, Lywal yn clirio. Yn gyffwrddus i'r Wyddgrug. Mae patrwm cychwyn yr ail hanner. Mae'n debyg iawn i'r hyn welon ni trwy gydol yr hanner cynta. Hughes. Dewis y bas at Noah Edwards, derbyn y bêl nôl, yn ystyried yr ergyd. Dewis y bas at Marriott, eto creu y cyfle i groesi, a maen nhw'n gwneud yn dda, ond eto niferoedd gan yr Wyddgrug yn ôl, gan gynnwys Emmanuel Lywal. A maen nhw'n mynd yn hir ac am beiliad, oedd hi'n 2 yn erbyn 2. Kenny nawr allan ar yr asgell, y dyn tala sydd gan Cei Connah, 10 gôl y tymor diwetha. Ti wedi drech nawr, cyfle fyna, dim ond en Mea oedd yn y blwch, dim un ymwysodwr. Os na cyfle i croesi, dwi'n dim ond un chwaraewr sydd gyda fe Eneli ato. Pas dda gan Edwards at Marriott, yn mynd yn ddwfn at y postyn pella! Wel, y foli gan Brackley, ac ar yr ail gynnig mae Joe Smith yn casglu. Braidd yn ffodus gôl geidwad yr Wyddgrug. Marriott yn mynd yn ddwfwn y tro hyn.
Cyffyrddiad yn y blwch fyna. Dwi'n meddwl tro cyntaf mae'r gol geidwad wedi neu ni heno. Ie, ti'n sôn yn gynt, Siôn, am bod y Wyddgrug wedi goffo gweithio'n galed i fi. Dyn nhw wedi heb goffo gweithio'n galed iawn. Maen nhw'n amddiffyn mor ddwm, sôn yn goffo rhedeg gormod, ac mae popeth yn cael ei wario o blaen nhw. Na gyd sy'n nhw'n gwneud yw canolbwyntio, neu sy'n ddim wneud unrhyw gamgymeriadau. Ie, popeth o'r chwith i'r ddeir neu o'r ddeir chwith. Diffyg dychymig yn eich wario nhw, sa. Disney ddim yn edrych yn rhy gyffwrddus ar hyn o bryd, a fe sy'n derbyn y bêl, y capten, ond yn byd yn bod yn byd yn bod ar croesiad letraws na. Wel, mae'n wythnos ers storm Dara, a dyna chi yr effaith yma ar y cae castell, y wal i lawr a'r y cod wedi tynnu'r wal na lawr, felly mae'n peth da bod y Gymdeithas PêL-DROED wedi atal pob gemau a wedi gofod llifio y cod mor agos i'r wal yn ogystal. Fi'n siŵr bod sawl maes PêL-DROED a chwaraeon ar draws y wlad wedi cael ei heffeithio, a dyna chi y goeden oedd wedi syrthio. Felly bod ambell i aelod o'r pwyllgor wedi cael mwy o go tân a beth o'n nhw'n disgwyl adeg yn y dolyg. Wel, yn trafod cyn y gêm, Tommy, mae'n rhaid i fi gyfadde, oedd nifer o'r gwybodaethau yn disgwyl gêm tipyn haws i Cei Connah na beth i ni wedi gweld. Wel, wedi gwneud nawr chwarae PêL-DROED ar vision y bapur. Ond y gwirionedd yw chi'n gyffod perfformio ar y maes. Sgiliau da lawr o'r asgellau, dyma'r croesiad, ond i do rwyd unwaith eto a mwy o rwystredigaeth yn ymosodol. Bratlu y tro hwn. Mae George Radcliffe lawr fan hyn. Dwi'n siarad wedi cael cyffyrddiad yr ail adner yma, di? Wedi tegol, Andy Morrison hoffi gol-gyd o fynd lawr ar ôl hyn o amser yn ystod y gêm. O 10 munud sydd wedi bod yn yr ail hanner, os ydy y moyn cael cyfle i gael sgwrs gyda nhw, wel co ni. Tommy, beth fydd yn cael ei ddweud fan hyn nawr? Wel, noson o chwaraeon ar S4C ac yn dilyn y gêm hon, fe fydd Caerdydd yn wynebu'r Cheetahs, heno am 7:15 yn fyw ar S4C. Y Cheetahs, ti'n gweud? Mae hon yn amlwg yn dactig. To beth, sy'n ni yn chwaraewyr a fforddwyr y Wyddgrug, ydyn ni yn hapus e. Fel o ti'n gweud, dim ond 10 munud sydd wedi bod. Sa'n nhw'n anghofio beth sydd wedi cael ei ddweud yn y safell newid. Cwestiwn yw, beth sy'n cael ei ddweud? Tommy, beth ti'n meddwl? Pwy y wir. Dwi'n credu fydde fe yn adroddiad lle chi roi ar y cledu. Teulu o'r Wyddgrug yn yr hetiau glas wedi dod ynghyd. So teigro Talabont wedi cymryd... Teirw Talabont. Teirw Talabont. Teirw Talabont, Mike. The Buffaloes y Wyddgrug gyda rhaid, ie. Codiner. Fas ymlaen dros ben Dan Roberts. Radcliffe yn aros ar ei linell a gwaith trefnus gan Dan Roberts. Yn wedwn ni Ben Nash wedi wahar, ddim lot yn bod a George Radcliffe yna. Dwy o'r gemau'r prynhawn yn mynd i gicio o'r smotyn y gem yn Nido Afan a'r llall ar Stadiwm LHPE. A dyma Cei Connah yn dod unwaith eto. Yn lle fan hyn gan Lywal y cordiner o'i flanau, mae'n dod o hyd i'r blaenwr. A mae wedi parhau a'i redliad Lywal. Emmanuel Lywal. Fydd yn edrych o gwmpas ymgymorth. Am bas lac.
Dominic Doherty yn eog. A hwnna'n cyfle da. A oedd y Wyddgrug yn gwybod sawl chwaraewr yn mynd mlaen. Ond mae wedi creu cyfle fan hyn i Lywal, neb yn y canol ar hyn o bryd. Lywal, os yna gyfle i dorri tu fewn ar ei drodde, os y wir ar arbediad gan Ratcliffe. A'r gorau ni wedi gweld oddi wrth yr Wyddgrug. Wrth i ni agosau at yr awr, Emmanuel Lywal sgoriodd yr ail gol yn erbyn Llansawel yn y rownd ddiwethaf, yn gwneud yn wych i guro'i ddyn a cael yr ergyd am gol. Ie, wel, oedd dim opsiwn arall gyda fe. Oedd neb yn y blwch, oedd rhaid efo gymeriad y ergyd mlaen. So wedi mynd am y postyn pella yn lle'r syth am y gol geidwad. Cyfle. A cyfle gore yr Wyddgrug. Ond dyma Cei Connah yn ceisio ymateb y croesiad mewn. Edwards yn methu cyrraedd y bêl gynta, nôl mewn i'r canol a hi, ond mae yna gam sefyll. Wel, Tommy, nath Lywal yn dda fanna, a canmoliaeth iddo fe gan Barry Owen. Ie, sicr. Dod nôl ti fewn i Roberts fan hyn. A i fod yn deg yn cedi oedd Radcliffe yn meddwl. Bydd y bron cael ei giro ar y postyn cyntaf yna. Fi'n credu oedd Radcliffe yn meddwl bod e'n mynd i fynd am y postyn pella yna fel o Sean yn awgrymu. Ond at y postyn agosaf, i bron iddo fe dwyllio Radcliffe. Hanner awr yn weddill, a fe fydd hi'n hanner awr hir, dwi'n siŵr i'r Wyddgrug, dim amser ychwanegol. Fe fyddwn ni yn mynd yn syth i gicio'r smotyn. Ond ar ei glanio ar y tractors lawr yr hawl. Ond y tafliad wedi chymryd yn gyflym, a dyma Kenny. Kenny ar draws wyneb y gol. Wel, sawl gwaith i ni wedi gweud hyn o neb yn y canol yn gwisgo coch i roi'r bêl yn y rwyd. Wyddgrug yn clirio. Ond eto, 5 amddiffynwr, 1 ymwysodwr. Bryn mae'r ymwysodwyr yn y cwrt Cosby. Dwi'n gael y croeso fan hyn. Gan Jack Kenny. Dwi'n gweld 1 ymwysodwr. A'r pedwaredd gwaith fi'n credu hwnna ddigwydd y ffaith bod y bêl wedi mynd ar draws y cwrt chwech a neb yna i benni ddi. A ti'n meddwl y beth yw'r opsiynau ar y fainc i Cei Connah, Elliot Duggan ac Aaron Williams ydy'r dewis amlwg. Aaron Williams yn debycach falle i groesi'r bêl yna i roi fi yn y rwyd. Hir a Radcliffe yn awdurdodol yn casglu. Naw llechen lan y tymor hwn ym mhob cystadleuaeth. Y Parade y Loris yn draddodiad nadoligaidd mae'n debyg. Pan o'n i'n meddwl ta'r Vuvuzelas oedd hi. Na fe, chi'n dysgu'r beth bod. Wedi dechrau ail danio yng nghanol y Fflint. Mariet a chwaraewr ni heb weld o gwbl yn yr ail hanner. Mae yw Ben Ma, yr un newid yn y tîm. A maen nhw wedi gweithio hwnna'n dda. Ac Pŵl yn croesi, ond unwaith eto mor drefnus yn ei siap. Ie, mae safon y croesiadau, Michael, heb bod yn wych iawn i nhw. Hughes wedi mynd droi i'r asgell dde yna. Mariet, cyfle i ergydio. Mae yna dacl nerthol ar Mariet. Mae'n gerdyn melyn i Morgan Roberts. Gŵr ifanc, dwi'n mewn fel cefnwr. Wel, yr unig beth ei wedi yw bod e wedi ymroed i'r dacl, ond oedd e rhyw 10 munud yn hwyr. Wedi arwyddo o'r Fflint yn haf 2024 Morgan Roberts. Oedd e ddim yn y tîm yna fy'n Llandudno. Yn gadael i farc ar Mariet. A dyma Rhys Hughes a Mariet dros y gic ryd, dwi'n credu taw. Hughes fydd hon, dwi'n siŵr. Mae yna wal amddiffynol o bedwar sy'n cynnwys y cawr David Griffith. Fe rhaid i'r bêl mynd dros ben Griffith. Dwi'n tybio.
Mae e mewn i'r gwynt. Hughes y prif sgoriwr i Cei Connah. Nath yn dda i gael ei dros y wal, ond dros y bar a hi. Dim perygl i Joe Smith yn y gol. Mae Billy Painter wedi gweld digon, felly mae yna eilyddio. Felly Dan Roberts yn gadael y ca ac yn cymryd i le. Felly Roberts bant ac ymlaen fydd Aaron Williams. Aaron Williams yn chwaraewr dylanwadol. Fe creu y gol buddugoliaethus i Cei Connah yn yr ôl gynderfynol. A Ben Ma, ni ddim yn dair mewn tair iddo fe, ond Tyler Berry sy'n mlaen yn ei lefe. Gath un o'r goliau yn erbyn Cegidfa yn y fuddugoliaeth o 5 i ddim. Mae hefyd wedi sgorio yn yr uwch gynghrair yn erbyn Llansawel. Mae Tyler Berry yn asgellwr twyllodrus iawn. Ond dyma'r Wyddgrug yn dod. A'r eilydd Matty Lewis sydd wedi ennill cic gornel i'w dîm. Rhediad cryf Matty Lewis. Credu bod Cei Connah wedi newid i siap, 4-4-2. Ond cyfle o giciau gosod efallai gobeith gore yr Wyddgrug am gol gyda'i bygythiad o ran amddiffynwyr tal gan gynnwys Griffith, Rogers, Codiner hefyd. Maen nhw gyd yn dalach na Radcliffe. Mewn y hi gan Doherty. O, peniad rydd o! Wel, Rogers nath gyrraedd yn hwyr. Oedd hi ar darget, ond ddim digon i guro. Radcliffe, dyma Berry i gyffyrddiad cyntaf i'r eilydd. Gosod y bêl nôl at Hughes. A mae allan am gig cornel. A'r gêm yn sgibo un pen y cae i'r llall. Wel, pendant Rogers gynta. Yn credu nath e benio'r bil mewn i'r ddeiar yn ytrach na am y gol. A sef wedi mynd am y gol yn uniongyrchol yn credu wedi cael siawns da i sgorio. Ti'n meddwl, Sean? Ie, wel, yno 2 neu 3 nhw a cyfle i cael ei beniad at nhw. Hwna oedd y cyfle da. Ie, be mae'n gwneud yw, mae'n bwrw i mewn i'r ddeiar a mae'n cymeryd gyd o'r pwer oddi ar y peniad. Oedd e'n gwrth ymwysodiad gyflym iawn gan tîm catre o'r digwyddiad na. Lewis oedd ar cyfle. Matty Lewis yr eilydd nath ennill y gic gornel, gath i ben iddi. Pawb falle yn disgwyl i Rogers neu Griffith cael y rhediad, ond fe oedd yn rhydd yn y cwrt cosbi a'i beniad yn syth at Radcliffe. Ond y Wyddgrug lawr i 10 dyn dros dro. Ryan Coney yn dioddef o cramp. Hanner ffordd trwy'r ail hanner. Mewn mae'n dod, Smith o dan bwysau! Hughes, tacl bwysig arno fe, oedd e'n mynd i seithi fanna. A mae di ennill cic gornel arall. Ond Brackley yn rhoi'r bêl mewn. Smith dan bwysau. Wyddgrug yn clirio, ond ail gic gornel. Hughes eto yn clirio. Marriott sy'n casglu ar ei drod chwith nodweddiadol. Mae'n penderfynu mynd am y nôl. Cadw'r meddiant, creu lle i'w hunan. Marriott. Chwarae am y neddgar, mae 5 yn disgwyl croesiad fan hyn. Y Wyddgrug nôl i 11 dyn. Amser yn rhedeg mas, sawl gêm y prynhawn yma wedi bod yn ddi-sgôr tan yn hwyr. Noah Edwards at Brackley mewn i'r con. A mae'n rhydd ac mae'n gol! Y croesiad gan Brackley. Smonach yn yr amddiffyn am y tro cyntaf yn yr ail hanner. A mae John Disney, y capten, wedi gwasgu'r bêl i mewn. Rhyddhad i'r gŵr yma, Billy Painter. Mae'r deiliad ar y blaen. 69 o funudau wedi chwarae yma, Guy Castell. Mae'r gol gyntaf wedi dod o'r diwedd.
Cei Connah 1, y Wyddgrug dim. Ie, wel, Smonach yn yr ymddiffyn. Cymerodd i dipyn o amser i benni yn yr rhwyd, ond Disney yn cadw i ben. Jyst yn sodli ddi. Mor greadigol mewn i'r gol. Yn heiddiannol mae Cei Connah rhan y meddiant maen nhw ar y blaen. Ond ydy e'n cam sefyll i'r cwestiwn i fi fyna. Ond yn sicr, mae rhaid i weid bod Cei Connah o'r cyfleon maen nhw'n ei cael yn heiddi fod ar y blaen. Wel, John Disney ni wedi canmol am ei waith o flaen yr amddiffyn. Mae Ryan Coney bant o'r caer Wyddgrug ac Aidan Farren ymlaen yn ei lefe. A mae Matty Lewis dath mlaen fel eilydd. Ond mae e hefyd yn gadael y ca. A'n aml iawn i chi gweld eilydd yn cael ei eilyddio. O na, mae'n yno. Mae'n gamgymeriad. Cawdel ydy fan yna. Morgan Roberts wedi gweld melyn, mae e bant a Charlie Davies sgorio 2 gol yn y 5 penryn coch yn yr ail rownd. Mae e ymlaen yn ei lefe, felly fe fydd y gêm yn agor lan nawr. Mae'n siŵr yn yr 20 munud ola gyda John Disney yn rhwydo i Cei Connah i'r deiliad. Maen nhw'n heiddiannol ar y blaen, Tommy, ond y croesiad na yn creu'r ansicrwydd. Ie, Aaron Williams yn creu hafwc yn y cwrt 6. Y gol geidwad braidd yn fach, falle dylai wedi dod am y croesiad, ond o'r diwedd maen nhw wedi agor y drws. Y deiliad ar y blaen, a Noah Edwards yn creu lle i'w hunan at y postyn pella. Mae'n mynd, dyma Aaron Williams, nôl at Hughes. Hughes yn ergydio eto yr amddiffyn yn y ffordd. Taflu i cyrff at y bêl i fod yn deg. A'r croesiad dros Ben Smith. Tu hwnt i bawb yn y tynnu'r bêl nôl. Does Disney! Wel, byddech chi'n disgwyl yn well gan y sgoriwr. Ond eto, amddiffynwyr yr Wyddgrug yn taflu na'n at y bêl. Ie, pawb yn meddwl falle bod hon wedi mynd allan, ond mae'n cael ei dal lan rhywsyd gyda'r gwynt yn credu. A Disney, dim am y tro cynta, yn seithi dros y bar. Oedd hi'n gyfle da. Bys yn cael ei tynnu nôl fan hyn, a Disney sy'n cadw i lawr, mae mewn. O'r un safle, methodd yn yr awr. Debyg iawn. Lewis yn methu i beniad, a dyma Noah Edwards. Edwards, curoedd un yn rhwydd. Mae hyder nawr yn llifo trwy tîm Cei Connah. Wel, to be, fi credu bod pethau wedi gwella ers i nhw'n gwneud y newid nawr, mynd fel o ti'n gweud, Tom, o 4-4-2, o leio mae dati ymysodwyr yn rhedeg y Sianeli na, ac maen nhw yn y blwch i sgorio. Ie, sicr angen rhywbeth i gynesu'r gemau fyny, am noswaith eitha oer. Ie, a ni hefyd wedi bod yn siarad beth i Rhys Hughes rhywbeth, so ffaith bod e allan ar yr asgell yna, yn oer hefyd. Mae fe lot mwy mewn i'r gêm nawr. Fe nath gymryd y gig gornel, fe sy'n ail gasglu'r bêl. Bydd ail gol nawr yn lladd y gêm o safbwynt yr Wyddgrug, dwi'n siŵr. Rhys Hughes yn atgoffa fi bach o Cwpan Cymru i Chelsea, o'r ffaith bod e'n gyfforddus ar y bê, mae'n gallu droi yn gyflym, mae'n gyflym i hunan. Dos e ddim becso am ddim byd. Byddwn ni'n gweld e, falle, os bydd e'r un peth y Cwpan Cymru, byddwn ni'n edrych man at i gyweldau, gymryd i atebion y morfer. Dyma chippy chips. Bydd atebion ti'n gael bod disgyblion falle. Dyma ti'n brifathro. O na, tynnu'r atebion allan o'r disgyblion gyda'r cwestiynu. Na, dwi'n rhoi lot bant Cwpan Cymru. Na, dwi'n Cei Connah 1 te, y deiliad ar y blaen. Disney ysgoriwr yn trefnu pethau a'r bas ymlaen gan Cai Edwards. Ond
y le nawr yn edrych mwy bywio gyda doi ymwysodol. Mae Berry wedi ddarno gyda Jack Kenny. Dyma Brackley sydd wedi dod draw i'r asgell chwith i groesiad nath creu'r ansicrwydd yn amddiffyn y Wyddgrug, nath arwain at y cyfle, edrychwch ar lle sydd gydag nawr. Brackley mewn i'r Cwrt Cosby, yn mynd am yr ergyd y tro hwn. Docherty yn clirio, ond Mariet yn cadw'r bêl yn fyw. Chwarter awr yn weddill i'r Wyddgrug i arbed ac i danfon i gicio'r smotyn efallai. Hughes, creu lle i'w hunan troi mewn ar ei drod dde. Oedd yn edrych am gicio'r smotyn fanna, Rhys Hughes. Mae trad mor gyflym ganddo fe. Llawn triciau a sgiliau craff. Cyfle i wrth ymosod efallai i'r Wyddgrug. Pryn ni wedi gweld nhw'n ymosodol heblaw am yr ergyd na gan y wal, ond nhw'n methu adeiladu pethau. Mae'r symudiad yn torri lawr, a dyma Noah Edwards heibio i Griffith. Mae Brackley tu allan iddo fe. Brackley sy'n ffafrio i drod dde ac yn crymanu croesiadau mewn. Cei Connah jyst yn gwneud digon fan hyn i rwystro'r tîm o'r ail haen. Fel mae'n sefyll, y tîm cyntaf, unig tîm o'r uwch gynghrair drodd i'r wyth ola. Mewn mae'n dod allan gan Rodgers, Noah Edwards, peniad ddeallus, Brackley! Yn cremanu'r bêl o gwmpas yr amddiffynwr ond syth at Joe Smith. Rydyn ni Barry Owen, yn edrych i gadw i dîm mewn yn y gêm yma. Dim ond un gol tu ôl, felly dim ar ben o bell ffordd. Ac i fod yn deg, Tom, o beth ni wedi gweld o ran y tactegau mae'r Wyddgrug wedi defnyddio, a'r ffordd mae dîm wedi ymateb i'r tactegau hynny, mae Barry Owen wedi gwneud gwaith da heno. O, sicr mae'n mynd allan o'r gêm yma, tipyn o glod. Cool. Dangos gormod ohoni. Mae'n rhaid ni gofio, nhw deiliad y cwpa, nhw wedi bod yn y tîmau gorau yn y Gynghrair Cymru am nifer o dymhorau nawr. Yn gwybod falle bod ddim, mae dan nhw ddigon chwaraewr dawnus ar y cae hefyd, felly rhaid chi roi pob clod i Wyddgrug am ei ymateb nhw heno. Edwards, mewn dau feddwl o ddim yn ei fynd nôl at Radcliffe neu beidio. A Docherty yn dwy'n y bêl, tuag at y wal mae'n mynd. Cyfle i groesi, yna wthiad a mae'r gigrydd yn cael ei roi. Aaron Williams yn protestio, Aaron Wyn Jones ar penderfyniad. Oedd hwnna byth mae'n gerdyn melyn. Mae'n gerdyn dros yn diolch. Jamie Davies oedd yn dioddef. Jyst yn grif nhw dde. Oedd e'n grif iawn. Aaron Williams yn dod ar draws. Gyda 2 munud ar 10 yn weddill. Mae hwn yn gyfle da i'r Wyddgrug i daro nôl gyda Griffith. Edrychwch ar ei daldra fe pan yw'n cymaru fe gyda Mariet fyna. Angen pêl dda. Mewn i'r Cwrt Cosby. Cei Connah ar y blaen o gol i ddim. Mewn mae'n dod. Bêl yn rhydd. Trw'r uchel fyna, ond dyma Lywal. Lywal, ond mae'n colli allan i Tyler Berry, a mae Berry yn gyflym, a mae'n gwibio lawr yr asgell dde. Lywal yn ôl, a mae Berry cael ail gyfle. Angen cymorth ar y gŵr ifanc. Wel, nath yn dda yn y lle cynta, ond y bas na, pas lac. Wel, ni nôl at y gol, a gewn ni weld, ydy gol John Disney, oedd yn y cam sefyll. Wel, nes i sôn yn y sylwebeth, o'n i'n meddwl falle bod e'n cam sefyll, a o'r ongl na, o'r bêl yn cael ei ware iddo fe, a fe sy ar y llinell. I fi, mae hwnna'n cam sefyll, os neb yn gwybod fe ar gol. Yn geir ti llygad y lef yna, erwydd
Sut y gadael y bel i Jack Kenny, bydde fe ddim yn can sefyll, bydde fe ôl y bel. Ti'n gwybod, fi'n cyfeiriad bod ei'n meddwl bod e'n cam sefyll, achos cymerodd ei oesoedd y fe cymeriad y cyffyrddiad. Mae'n cyffyrddiad da, mae'n glefer beth mae'n wneud, ond cymerodd ei oesoedd y fe penderfynu reit fi'n mynd i flico hon mewn i'r gol. Ti'n meddwl bod rhywbeth yn mynd trwy feddwl bod e'n meddwl bod e'n cam sefyll? Wel, mae yna rhywbeth gan y Wyddgrug i gwyno am de, ond fan hyn maen nhw wedi ennill y bel yn ôl, a mae hwn yn gyfle. Mae'r ergyn yn dod mewn gan Cordiner, ond mae'n syth at Radcliffe, a mae'n arbediad da gan George Radcliffe i dîm ar y blaen o gol i ddim. Foment bwysig. Cyfle da fyna. Cael digon o pŵer ar y pêl, ond ddim cweit creu'n rhyw fath o broblemau ar gol geidwad. Gwaith da gan Kenny, dal y bel i fyny Berry. Ceisio cael hunan trwy'r rhwng yr amddiffynwyr. Y gêm yn agor lan nawr. 10 munud yn union yn weddill. Y Wyddgrug yn gorfod mynd amdani ar ei hôl i o gol i ddim. Dyma Aaron Williams. Williams yn ceisio bwydo Kenny. Lywal. O, sgiliau da trwy ganol ca. A'r bas yn dda hefyd. At Lywal yn curo i ddyn, a llithau groesi neith. Ond Declan Poole yn y fan ar lle. Lywal wedi rhedeg mewn, dwi'n credu, i'r... Lywal wedi mynd mewn i'r wal. Ond mewn i'r bwrdd ysbysebu. Mi oedd yna bas o ganol ca fanna. Yn bas wych gan Charlie Davies i ryddhau Emmanuel Lywal yn tynnu'r bel yn ôl, a Declan Poole oedd yn y fan ar lle i Cei Connah i rwystro y tîm o'r ail haen. Gol John Disney, parhau i wahanu'r tîmoedd. Un gêm arall i'w chwarae fori, y Seintiau Newydd, gartre yn erbyn Bai Colwyn. A hynny rhwng dwy gêm Ewropeaidd enfawr, Panathinaikos colli 2-0 nos Iau. Yn teithio i Slovenia. Byddwn i chi'n disgwyl iddyn nhw ddim i fod ar ei cryfa fori. A chyfle felly i'w gynreolwr Michael Wilde efallai i greu sioc, Tommy. Mae nifer y siocio wedi bod tymor yma. Swn i'n gweithio chi bod nhw'n golli 5 gêm yn y gynghrair. Ydych chi heb credu am y cwpan fori, even gyda'i ail dîm allan, maen nhw'n dal i fod yn dîm cryf iawn i nhw. Carfan gref ganddyn nhw, digon o ddewisiadau, felly yn ni'n ffrafrio. Welwch chi tîm y fforddi yr Wyddgrug yn y llun, a fel o Tommy'n dweud, rhaid i chi roi clod iddyn nhw am y ffordd maen nhw wedi setio'r tîm i fyny, y tactegau maen nhw wedi defnyddio, maen nhw wedi rwystro y deiliad. Rhaid yn deg nhw, maen nhw'n mynd tu ôl yn y gêm, maen nhw'n gweithio 3 chwarae'r lan nawr i'r llinell blaen, yn dangos, ni yn colli'r un o bryd, ni'n mynd allan mewn steil. Dyn nhw'n gallu creu un cyfle arall o cyffyrddiad hyfryd. Yna gyfle i ergydio, na, dyma pwy sydd yno, John Disney, capten y tîm, yn arwain drwy y siampl, wedi sgorio'r gol. A drwchwch ar y bas na hefyd. At Marriott. Tyler Berry. Os ymlaen gormod ar honna. Ond chi'n edrych ar y 7 tîm falle fydd ar ôl. Llanelli drwodd. Nagos i frig cynghrair y de, Ebus ar frig cynghrair y gogledd. Caerau Trelai i curo y bala, maen nhw'n chwarae'n arbennig o dda tymor hwn, Caerau Trelai. Dyma Cei Connah yn chwilio am yr ail, a fydde'n sicrhau i lle yn yr 8 ola. Hughes, tro'r dde tro hwn. Gwaith da, fe sonio ni am ffitrwydd yr Wyddgrug, efallai bydden nhw yn ffeili yn yr ail hanner yma, ond i'r gwrthwyneb, maen nhw yn gorffen yn gryf, maen nhw wedi dangos pa mor ffit ydyn nhw, pa mor drefnus ydyn nhw, Sion.
Wel, ar y Tommy gweud, mae rhaid nhw fynd amdani nawr. Gyda ni dros 8 funud i fynd. Griffith at y postyn pella, disgwyl gweld y wal na allan gan Williams. Nash y capten. Croesyr at y postyn agosa. Allan gan Declan Poole. Ond mae'r Wyddgrug yn parhau I fygwth. Chydig dros 5 munud yn weddill yma ar Gei Castell. Cartre y Flint. Ond yn gartre dros dro I Cei Connah. Paslac, dyma Aaron Williams. Williams yn bwydo Brackley. Dim ond blaen trod. Griffith Manna yn rhwystro Brackley. Rhaid rhedeg yn glir. Sonion ni am y tîmau trwodd. Llanelli Ebers, Caer Trelai, Caerfyrddin drwodd iddyn nhw golli 2 chwaraewr yn gweld coch heddi ar Stadiwm LHP. Aylward a Liam Reid, ddau gyn chwaraewr. Liam Reid cyn chwaraewr Cambrian United, a mae Cambrian United drwodd i'r wyth ola yn ennill ar gicio o'r smotyn yn Lido Afan. Caerfyrddin yn curo Hotspurs Caergybi. Ceder I 2 ar gicio o'r smotyn. Dimbych drwodd yn ennill 7-1, ond dyma Codiner i'r Wyddgrug ac yn ar ergyd. Oedd I ar darget. Oedd hi'n ergyd dda gan Aidan Farren yr eilydd ar I drod dde, ond syth at Radcliffe ac ai dyna'r cyfle. Dwi'n meddwl taw, Mike. Farrell unrhyw le ond law corn gwddwg y gol geidwad, a mae hwnna'n creu peryg, ond mae syth lawr, unrhyw le. Os ydyn edrych am y gornel dde neu'r chwith, mae hwnna'n peryg. Gwaith da gan y Wyddgrug eto I greu y cyfle yn hwyr yn y gêm. Maen nhw wedi aros yn y gêm, maen nhw'n gwneud popeth yn gywir. Fel byddech chi'n disgwyl I dîm o'r ail haen, a dyma nhw'n dod unwaith eto. Codiner. Ond yn rhedeg mewn i'r amddiffynwr, a mae Tyler Berry yn ennill y gic rydd. Amser yn rhedeg mas, oedd hi'n gyfle da, Tommy. Oedd hi'n gyfle da. Ond Sean yn gweud, sydd at y gol geidwad, unrhyw arall, wedi goffod arbedi, ond mae'n arbediad hawdd iddo fe. Tyler Berry, mae wedi bywiogi pethau yn y llinell flaen I Cei Connah. Gloi nhw e? Ydy ma fe, ie. Hughes yn derbyn y bel rhwng y llinellau, sodiad fach at Tyler Berry. Mae'r ddau yn ennill myddiant. I fod yn deg, ers i'r tactegau newid I 4-4-2, maen nhw ddim wedi edrych yn gryf iawn yn amddiffynol Cei Connah. Pan wyt ti'n meddwl y byti'r cyfleoedd na mae'r Wyddgrug wedi cael, Lywal, Codiner, Farren. Farren mewn yn gryf, ond drychwch ar y ffordd mae Brackley a Edwards yn gweithio mor galed I gadw'r meddiant. Gwaith penderfynol gan chwaraewyr y deiliad. Ond Brackley tro hwn yn colli'r meddiant, a dyma nhw'n dod unwaith eto y Wyddgrug. Pen lan allan at Lewis. Lewis ymlaen am y gormod ar honna. Oedd hi'n bas syml, ond yn bas sy'n cael ei wastraffu gan y cefnwr. Ond ni'n siŵr oedd Billy Painter yn gandryll gyda Callum Brackley yn golli'r bel. Ie, dim yn bles I fe. Wel, mae fe'n gwybod pa mor fregus yw I, Dim ond 2 funud sy'n ar ôl y cloc, jyst parau lawr ochr y Wyddgrug. Sut dim byd clefer o'r rhan y Cei Connah nawr. Ie, mae'n bron bod dros y llinell.
mynd i fod yn bert, ond maen nhw yn mynd i gyrraedd yr 8 ola, mae'n debyg. Hughes a Nash, a mi oedd yna wthiad fanna gan Rhys Hughes a'r Henry Nash, a gan nabod Ben Nash, byddech chi'n mynd rhoi wthiad i Nash? Na, sicr oedd dim rhaid i Rhys Hughes wneud hwnna gwbl. Gair bach, ie. Calliwch. Ddim angen hwnna oedd e. Wel, mae hwnna. Wel, dwi'n credu bod hwnna wedi cerddi melyn yn y farn ni. Hwna ni. Matty Lewis yn ceisio codi'r bêl nôl mewn y cwrdd Cosby Yr Wyddgrug. Tyler Berry sy'n nôl. Trad bach cyflym, tacl grif yn dod mewn fan hyn. Dyma Nash. Nash. At Rodgers. Eiliadau ola'r 90. Gôl John Disney dal i wahanu'r tîm oedd. A Kenny yn gwneud yn gampus fanna i ddwyn y bêl dros dro. Lywal ar draws. Ydy'r Wyddgrug yn gallu creu un cyfle arall. Mae yna 4 munud i'w hychwanegu. Brackley. Reoli'r gêm ydy'r gyfrinach nawr i'r deiliad, cadw'r meddiant. Ond mae rhaid dweud, dwi wedi bod wel, pan ych chi'n edrych ar y ffordd, mae ffitrwydd yr Wyddgrug wedi bod yn gampus dros y 90 munud yma. Ie, os rhywbeth am y 10 munud diwetha, nhw sydd wedi bod y tîm gwell ar y car. Dyma Brackley ceisio cadw'r meddiant nawr. A dyma Rhys Hughes, seren y tîm, allan ar Tyler Berry. Dim ond 19 oed yw'r gŵr yma, ond mae wedi gwneud gwahaniaeth, wedi dod i'r ca. Mae'n cael ei gyfle, wedi dod trwy'r academi. Oedd angen o'r brofiad Mariet a Disney a'r Cei Connah heno. Nhw'n chwaraewyr sy'n edrych arno o fewn y garfan, nhw sy'n ar profiad o chwarae'r lefel uchaf. A pwy yw seren y gêm da ti, Sean, wrth ni agosau at yr eiliadau ola yma? Wel, mae rhaid i fi roed e i hyd a lledrith Disney. Falle bod e'n cam sefyll ar gyfer y gôl, ond yn sicr fe gadwodd ei ben, jyst yn sodli ddi. Ac yn heiddiannol Cei Connah mynd ar y blaen. Dyna yw'r gwahaniaeth. Oes un cyfle arall. Mae Dafydd Griffith nawr i fyny yn y llinell blaen. Brackley, mae Kenny yn rhyd trwy'r canol. Mae'n dewis y bas allan i'r osgell dde. No, mae'n dod tuag at Kenny. A mae Smith yn fewr, yn syrthio ar y bêl. Symudiad da. O, beth mae e'n gwneud? Joe Smith yn y diwedd, mae'n ffodus i ddianc, a dyma Lywal yn mynd lawr yr asgell chwith yna. Wel, o'n i'n meddwl bod yna'n drosedd fanna ar Lywal. Yn y diwedd, mae'r tafliad yn cael ei ddyfarnu o blaid yr Wyddgrug. Dim ond munud a hanner sy'n gyda nhw. Mae yna dafliad hir gan Matty Lewis. Mae yna Gerdyn Melyn yn cael ei ddangos yng nghanol ca i Henry Nash. Ond dyma'r tafliad hir yn dod. Mae'n cyrraedd Nash. Nash ar ei drod chwith ymlaen. O, hanner cyfle i'r Wyddgrug. Geith e ail gyfle. Nash mynd am gol. O, syth lawr corn gwddwg George Radcliffe a nid yma tro cynta. Mae'r Wyddgrug yn anlwcus nad ydyn nhw wedi dod ar sgôr yn gyfartal. Wel, oedd hi fel Tatyn Both yn y cwrt wech fyna. Benny gyda Nash. Neu popeth yn iawn o rhan cadwydd i lawr, ond eto lawr corn gwddwg y gol geidwad fel wedys ti, Mike. Cyfle ola, dwi'n meddwl, i'r Wyddgrug. Kenny yn dal y bêl i fyny at Aaron Williams. Williams a Tyler Berry yn sicr wedi gwneud gwahaniaeth, wedi dod i'r ca. Yr eilyddion wedi sbardino tîm Billy Painter at y fuddugoliaeth. Ond y meddiant gyda'r Wyddgrug wrth i ni agosau at yr eiliadau ola. Dwi'n credu bod Cei Connah, y deiliad,
Yn mynd i gripian cropian dros y linell fan hyn. Maen nhw'n arafu pethau lawr a ni wedi chwarae y 4 munud. Y drosedd o blaid yr Wyddgrug. A nawr bod y gyfle falle i nhw daflu'r bêl mor hir a phosibl. Billy Painter yn camu nôl ymlaen yn yr ardal dechnegol. Barry Owen yn mynnu i fod yn gwthio pawb lan ond y gôl geidwad sydd i gymryd y gic rydd. Un cyfle ola i'r Wyddgrug, rhaid ennill y peniad cyntaf. Dyn nhw ddim. Cai Edwards sy'n ennill y peniad. Chwpan ola Aaron Wyn Jones o'r noson. John Disney i gôl yn gwahanu'r tîmoedd yma ar Gau Castell. Mae'r deiliad drwodd i'r 8 ola, ond mae wedi bod yn noson anodd iddyn nhw. Un gôl yn ddigon, ond Barry Owen fydd e'n falch iawn gyda perfformiad yr Wyddgrug. Ond yn y diwedd, y fuddugoliaeth i Cei Connah. Mae nhw drwodd i'r 8 ola. Wedi gorffen yma, Cei Connah 1, y Wyddgrug dim. Mae'r deiliad drwodd. Diolch i'r capten, John Disney. Mae'n glanio'n garedig, rhyw Disneyland
Cam sefyll, mae'n gen i drafod honna yn y man, ond maen nhw'n dathlu, maen nhw'n ennill o gol i ddim. A mae yna dîm o uwch gynghrair Cymru drwodd i'r wyth ola. Mae hwnna'n beth pryn. Tymor yma, credwch chi fi o weld y canlyniadau, y canlyniad mawr pnaw yma, yw'r balan colli yng Nghaerdydd yn y byn Ceired Trelai, gol yn y funud ola un yn sicrhau'r fuddugoliaeth yna. Ond mae yna enw anghyfarwydd iawn yn yr wyth ola, ond mae yna enw cyfarwydd yno hefyd. Cei Connah, y deiliad. Dewch i ni gael yr ymateb gyda rheolwr a'r capten a seren y gym. Draw ni at John a David. Billy, John, thanks for coming over to talk to us. Billy, I'll come to you first. Probably not as comfortable as you would have liked, but how pleased are you to get through to the quarterfinals? Listen, we had the job of getting into the next round. If we made, hard work of it, but it's more respect to how Mould Alex put us under that frustrating 4-4-2 mid-block. It was up to us to try and break that block down. For the first half we did. Created numerous chances, loads of box entries, but it's that final piece which has been the tale of our story so far this season. But we had to wait, we had to be patient. We had a little shape change, but we take the 1-0 win and into the next round. Patience, and it was one goal in it in the end. This man stood right next to you, your captain. John, talk us through the goal and what was the emotion, relief, as Billy said, to finally get that goal? Yeah, relief, but I'm probably one of the main ones that will always get onto the forward players about scoring goals, and I've got to take accountability. I should score a goal in the first half, and it probably makes it a little bit easier, but like the gaffer, I'm just reiterating what the gaffer said, Mould make it difficult for us. The goal has just sort of arrived in the box. I'm more of a deep lying player, but I just thought, I'm just going to gamble and get into the box this time, and question marks whether I was onside or not, but you just got to tap it in, and just happy with the goal. Billy, actually, we spoke about Mould's attacking threat before the game. So, John, from a defensive point of view, how much credit do you have to give to them? Because they fought right until the very end. Yeah, they did, yeah. And, we've done our work this week and looked at the clips, through the gaffer and Dunty, and we've worked on how they might play and then how we can hurt them if we get out playing the other way. But all credit to, Maz, Kai, Block, George, Deck, all of the lads really in a defensive shape, because we're probably limited to them to a few chances, a few shots. But yeah, they are dangerous, and like any team will be whilst it's 0-0, or even 1-0, it's still a bit twitchy bum time. So yeah, I think we're just really happy with another clean sheet. That's the main thing. Billy, looking ahead, I've got to say, this cup now, wide open. You're through. TNS still to play tomorrow. How confident are you of going all the way? Because some of the lower teams from the lower leagues, they've been really, really strong so far in this competition. Cliche, you got to take it game by game. You can't look too far ahead. You're hoping that the draw is kind to us if we get the home tie, but it's 11 v 11 at the end of the day. Mould, respect to them, they've given it a good test, and a good challenge for us. But that's what the cup's about. You want the upsets. That's why you use it here. You want that, upsets to make good television. Unfortunately, we've spoiled that, and Mould will probably be, disappointed and be saying yes, it was offside. But at the end of the day, the rules are and always are. You play to the whistle. 1-0. We take it forward. We move on. Well, from our perspective, we love great television. So, guys, thank you very much and congratulations. Ni yn dod yma yn disgwyl sioc, wel, sa'n gwybod pam oedd yn dweud hynny, ond ni bron cael un hefyd. Dewch i ni edrych ar y gol. A Iwan, fi'n credu bod pawb yn derbyn erbyn hyn. Oedd e siŵr o fod yn cam sefyll. Ie, dyna sydd oedd hi'n edrych. Wel, ni'n gwastio di nôl wan dol, ac yn sicr dyna sydd mae'n edrych ar yn ôl, fel bod John Disney'n can sefyll pan mae'n rhoi di'n yn y gol. Just gael bach am Disney, ti wedi chwarae yn erbyn y droion, i'r reolwr fel Peter, mae'n dod mewn, mae'n cael rhywun fel fe, siŵr o fod mor werthfawr i Cei Connah. Ie. Chwaraewr efo gymaint o brofiad, ac mae jyst iawn fel rheolwr arall ar y cae, ti'n gweld sut mae'n dictatio pethau ac yn narwain i chwaraewr. A dyma ni, Tommy, beth amdani cam sefyll? Mae rhaid bod e. Ie, yn sicr. Ond mae fe'n boi clen i we, John Disney. Mae dal yn cam sefyll? Ond fi'n gwybod, ond diwedd y dydd, edrych yn y papur fori, un i ddim i Cei Connah byddi, felly ni cluniau dim byd amdano fe. Ie, rhaid ni sôn am y Wyddgrug, maen nhw'n gwneud mor dda, nhw'n gwthio tu'r diwedd. Dewch i gael ymateb yn gyflym gyda Sioned. O Barry, beth yw'r prif emosiwn ar ôl hwnna, achos oedd hi'n berfformiad arwrol o dy chwaraewyr di mas neu hynna? Da ni'n andros o disappointed, really, fod di colli'r gêm, y ffordd nath ni'n colli'r gêm. Ond fel da chi'n dweud, a da ni gyd yn andros o prawd. Dwi'n meddwl nath ni bwysio nhw reit bell, ac gad ni gael chances yn hynna'n, so, just disappointing, really. Dod y tro cynta i'r Wyddgrug gyrraedd y rownd yma ers 1985, just pa mor
browd i ti, ond hefyd, pa mor browd i chi bod chi wedi cyrraedd y pwynt yma a awr y chlesur yn gyffredinol? Ie, o'n i'n wedi cael yngeni tro dethaf, so... Na fi. Na, Ie, fel dan wnaeth i ddweud cyn y gêm, da ni wedi dweud drwy'r wythnos i gyd, oedd yn ddwrnod mawr i'r clwb. Dwi'n jyst gobeithio o pawb nath ddod yma i weld a pawb sy'n efo cysylltiad efo'r clwb, fod da ni wedi gwneud i bobl yn prawd. Bari, gwerthwr gwyd amser. Diolch yn fawr. Ie, diolch yn fawr i Bari. O'n i wedi cael yngeni a Tommy. A ti ddim. Os na enw anesgwyl yn mynd i fod ar y cwpan yma, tymor yma, ni'n mynd i gweld mwy o ganlyniadau anesgwyl, Iwan? Pwyr, Del. Ffordd mae pethau wedi mynd, mae'n ddigon o bosib bydd na. Dwi'n siŵr fydd y clybiau gyd sydd ar ôl yn y gwpan wan yn edrych ar y dror ac yn fansio chances. A dyna'r peth nawr, tasau Cei Connah yn cwrdd â'r seintiau, sef y seintiau drwodd, wel, byddai'n nod mwy diddorol. Wel, sicr mae'n gystadleuaeth agored iawn am, wel, erioed dwi'n credu. Felly, gallu fynd unrhyw ffordd. Ie, ni'n mwynhau Cwpan Cymru. Wedi mwynhau eich cwmni. Diolch yn fawr iawn am fod gyda ni. Diolch am eich cwmni chi hefyd. Newyddion y chwaraeon sy'n nesaf ar Pedwaredd. A mwy o chwaraeon byw wedyn ni. Rygbi byw o Ewrop. Caerdydd yn cwrdd â'r Cheetahs. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn i chi.